זכור את אשר עשה לך עמלק. פונקט צוויי יאר צוריק, נאך שמחת תורה פון תשפ ד, האבן מיר געהערט פון די געפערליכע טעראר אטאקעס וואס זענען געשען אין ארץ ישראל שמחת תורה אויף October seventh, די ערגסטע אטאקעס אויף כלל ישראל זייט די שואה, זייט די האלאקאוסט, די צווייטע וועלטס קריג. היינט ברענג איך ארויף א טייערע איד, ער הייסט ר' בענצי אוירינג, און ער איז א איד וואס ער איז א מתנדב, ער איז א volunteer אין די organization וואס הייסט זקא. זקא איז א organization וואס טוט ליידער אנקומען צו אלע טעראר אטאקעס און טראגעדיעס אין ארץ ישראל, און ר' בענצי האט מיטגעלעבט און קען דערציילן זיין experience אין די טעג וואס ס'איז געווען נאך October seventh, נאך שמחת תורה צוויי יאר צוריק, וואס ער האט געזען און געהערט און געשפירט בשעת'ן טון זיין עבודת הקודש וואס איז א חסד של אמת דורך זיך וואלונטירן פאר זקא אין יענע צייט. פאר מען גייט אבער אריין אין די episode וויל איך ערשט געבן א warning פאר די עולם אז ס'קען זיין אז די episode איז נישט פאר קינדער, איך וואלט נישט געוואלט אז מיינע קינדער זאלן עס זען, so אויב ביסטו א קינד אדער א בחור be careful, פרעג דיינע עלטערן אויב דאס איז א גוטע זאך צו זען, אפשר זאלן עס די עלטערן ערשט איבערקוקן, ווייל ס'איז דא דא אסאך sensitive subjects אין די episode. לאמיר אוודאי באדאנקן די ערשטע sponsor פון די episode, דאס איז ללכת. יום טוב איז over, די בחורים פארן אין ישיבה, מענטשן וואס זענען געווען אין ארץ ישראל און אנדערע פלעצער פארן אהיים, ס'גייט זיך אנהייבן א נייע זמן, מ'גייט צוריק צו די ארבעט, און ס'איז אויך א צייט וואס אסאך מענטשן גייען גיין אויף vacation. די נשים האבן זייער שווער געארבעט דורכאויס סוכות, נישט נאר די נשים, די מענער אויכעט, די מענער האבן געצאלט פאר דעם, און די גאנצע משפחה האט שווער געארבעט, so אפשר דארפסטו א vacation. אויב דארפסטו א vacation, רוף ללכת. They will take care of you, from A to Z, זיי קענען דיך העלפן מיט flights, מיט קאר rentals, מיט האטעלס, מיט עסן, מיט tour guides, itinerary planning, anything you need אין די travel space, ללכת will get it done, זיי זענען א reliable קאמפאני, איך נוץ זיי שוין פאר אפאר יאר, זיי האבן א גוטע נאמען אין די גאס, און זיי געבן פאר יעדע customer personalized service, call them today. די phone number איז seven one eight two one five one five six six, מען קען אויך שיקן א אימעיל צו info at ללכת dot com אדער קען מען גיין צו די website ללכת dot com that's L A L E C H E T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, tell them שלומי זייאנץ sent you, שקויעך ללכת. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor, די צווייטע advertiser פון די episode, מפואר. אויב זוכסטו א נייע טלית, א נייע טלית קטן, א נייע טלית בייטל, א תפילין בייטל, אפשר א שיינע סידור אדער א מחזור, אדער any gift אדער תשמיש קדושה וואס מען דארף האבן פאר די נעקסטע פאר חדשים אדער דורכאויס די גאנצע יאר, גיי צו מפואר, זיי האבן locations אין בארא פארק אין וויליאמסבורג, אין מאנסי, אין לעיקוואוד, זיי ship ן all over די United States אפילו צו טעקסעס, איך ווייס ווייל פאר ראש השנה האב איך געדארפט ארויספארן קיין אומאן און איך האב נישט געהאט קיין קיטל, און מפואר sent me one overnight shipping, it arrived perfectly in time און כ'האב עס געקענט נעמען און נוצן פאר ראש השנה. so, call מפואר, send them a message on WhatsApp, go to their website, and they will take care of whatever you need אין די Judaica industry. די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven אדער קען מען גיין צו די website מפואר Judaica dot com that's M E F O A R J U D A I C A dot com seven one eight four three six zero seven zero seven once again tell them שלומי זייאנץ sent you send them a text send them a WhatsApp call them whatever you need but they will take care of it easily and quickly and happily מפואר Judaica dot com שקויעך מפואר צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט and we appreciate our advertisers ווייל אן די advertisers וואלט נישט געווען קיין פאדקעסט please call שיק א טעקסט א message א WhatsApp to seven one eight three nine five three four six five seven one eight three nine five three four six five somebody will get back to you יעצט לאמיר האבן א שמועס מיט ר' בענצי אוירינג און נאכאמאל לאמיר דערמאנען די עולם דער שמועס איז נישט פאר קינדער. דו שטייסט אמאל אויף אינדערפרי מיט א שלעכטע תחושה, א feeling אז ס'גייט געשען היינט נישט קיין פשוטע זאך? ס'דא צומאל יא, און איך זאג עס בדרך כלל אסאך מאל אויב ס'קומט א סוף וואך אדער א אנהייב וואך עפעס א הייבט מען זיך אן מיט cases, זאג איך אז די גאנצע וואך גייט שוין זיין נישט גוט, איז אסאך מאל אסאך אסאך מאל גייט עס אזוי, די ערגסטע ס'הייבט זיך ענדיגט זיך סוף וואך און ס'הייבט זיך אן, אדער מוצאי שבת א זונטאג הייבט זיך אן מיט cases, איז עס ממשיך, ליידער. וואס מיינט עס ווען דו שטייסט אויף און ס'איז דא אזא תחושה? ס'איז דא עפעס עפעס וואס דו קענסט מיר מסביר זיין אדער נאר דו קענסט עס פארשטיין? בעיקרון עס איז א פנימיות'דיגע זאך, מען קען עס נישט ארויסגעבן, אזוי דו גייסט דאווענען, דו גייסט, אמאל טראכסטו ס'גייט גארנישט זיין, איך בין אזוי אזוי happy, ס'גייט גארנישט, ס'קען אנקומען אינמיטן אויכעט, אמאל טראכסטו, איך קען דיר זאגן ס'איז געוועזן ביי די צייט ווען ס'איז געוועזן די suicide bombs פאר די 1998 אין די 2000. די צווייטע אינטיפאדא? די צווייטע אינטיפאדא האט מען עס א גאנצע צייט געפילט, אבער ס'איז געווען צייטן וואס געפילט ס'גייט קומען, עד כדי כך אז דענק איך ס'איז געוועזן די suicide bomb ס'האט געהייסן די באס 18 א' באס, 18 א' באס האט געהייסן, ס'איז געוועזן אין רחוב יפו, סור ישראל, און ס'איז געוועזן 18 טו באס, בית באס איז געוועזן, א וואך שפעטער איז געוועזן אין יפו חשון. דארטן האב ממש געפילט אז ס'גייט קומען, ס'איז מיר געוועזן, איך געדענק מען פלעגט שלאפן מיט שיך, מ'טראכט מען פלעגט שלאפן ס'גייט קומען, ס'איז געווען, ס'איז געווען א שאלה נאר, גיין גייט עס קומען, שאלה ווען און וואס א שעה נאר, טאמער ס'איז נישט די צייט איז, איז דאס פאר מיר גוט צו אקעגן מיין צייט, דאס איז געוועזן די plan, געדענק איך דאס איז געוועזן אכצן, די צווייטע אכצן באם. ס'איז געווען, מ'איז געווען ביים כותל, ס'איז געווען צען נאך זעקס, איז געווען ביים כותל, צוריק געקומען פון דאווענען, ס'איז עפעס געווען עפעס א traffic דארט, עפעס א א truck איז געוועזן עפעס, האט מיר געשטערט, כ'האב געדארפט אריבער פארן רחוב יפו, כ'האב עוקף געוועזן, אריבער געפארן דעם אכצענער באס, די צווייטע אכצענער באס, כ'בין אריין געגאנגען אין חשין, זיך געמאכט א רייס אויף, מיין גאנצע קאר איז אויפגעשטאנען אויף די לופט. איך האב נאכנישט געוואוסט וואס דאס איז, איך האב געמיינט צו, איך האב נישט געכאפט וואס ס'איז, ס'איז א באמפ צו איז די איימס האט אריינגעקראכט אין מיר פון אונטן, און דאס האט געפילט די הרגשה האט מיר זייער זייער גאנצע צייט געפילט, און ס'איז דא אמאל דו פילסט און די מ'פילט אמאל ווייניגער. וויפיל וואלסטו געזאגט פראצענט, לויט די פראצענט וויפיל וואלסטו געזאגט אז די הרגשה איז ריכטיג אדער נישט ריכטיג? קענסט עס צוטיילן אין די משך די יאר, אמאל קען עס זיין נאר 10%, אמאל קען זיין 30%, אמאל קען זיין 50%, שאלה וואסערע צייטן דאס איז, אמאל די צייטן וואס איז וואס איז קומט too much, איז אזוי ווי מ'זאגט די מחנה שלאפט נישט, אמאל קען זיין א שטילע צייט, אבער פילט מען, די שטייסט אויף אינדערפרי פילסטו בדרך כלל, טראכט איך, ס'גייט זיין גוט, ס'גייט נישט זיין גוט, א טאג גייט אריבער גיין נארמאל צו נישט נארמאל, האסט נישט קיין כח, לאמיר היינט טון מנוחה, יעדער איינער ווינטש זיך נישט זאל זיין עפעס, אבער אמאל איז די הרגשה אינעווייניג, ס'איז דא מאל, סתם א מעשה וואס דערצייל, פשוט א קליינע מעשה וואס הייסט, וואס ס'מיינט א הרגשה פנימית. ס'איז געווען א אינגערמאן וואס ער איז וואס אנטלאפן פון א האספיטל, פסיכיאטער אבער עס איז דארטן א האספיטל, האט אונז געבעטן גיין זוכן דעם און דעם דעם מענטשן, בקיצור איז עס איז געווען א דאנערשטאג. וואס האט מען געבעטן זאק? האט מען געטראכט אז. טוהן טוהן אין דעם, איך טוה שוין נאך פארדעם, איך טוה שוין באלד פערציג יאר צו זוכן מענטשן, ס'איז דא, איך וועל שפעטער זאגן, ס'איז דא הייסט גמח. עס איז א גמח. יא. גמילות חסד, יא. ילדים אבודים, פארלוירענע קינדער. אהא. איז דא אזא זאך? כ'וועל באלד מסביר זיין. בקיצור איז האט מען געגאנגען זוכן די די מ'האט געגאנגען אויפן טעלעפאן מ'האט געזען ווי ער געפינט זיך האט געוויסט אז ער געפינט זיך אין רמת שלמה אין יענע געגנט פון רמת שלמה. מ'האט געזוכט א גאנצע נאכט מ'האט נישט געטראפן אויף מארגן אינדערפרי באקומען א ידיעה אז ער געפינט זיך אין געגנט פון תחנה מרכזית. אין יענעם אומה, אין יענעם געגנט. זאג איך פאר מיין זון, מיר געפארן מיט מיין זון, איך האב א הרגשה אז ער געפינט זיך אין דעם האטעל, אין א געוויסע האטעל, איך האב א שטארקע הרגשה אז איך בין אין האטעל. איך בין אריינגעגאנגען אין דעם האטעל, זאגט ער מיר, יא, נעכטן בין איך געקומען דא אין האטעל. זאג איך אים, וואס א שטאק איז דאס? זאגט ער, קען מען נישט זאגן, איך האב געבעטן די די security די וואס זאל אראפקומען צו מיר, כ'האב אים דערציילט די מעשה וואס ער האט פראבלעמען, ער איז געווען אין א שפיטאל, ער האט געטרייט אפאר מאל צו מאכן suicide, זאגט ער מיר יא קום ארויף אויפן אכצענסטן שטאק, ארויף אויפן אכצענסטן שטאק, ביז ער האט געעפענט, ער האט געהאלטן אינמיטן שרייבן א בריוו פארן זיך נעמען דאס לעבן. א suicide note. suicide note יא, און ער האט ער האט מיר דערקענט, איך האב נישט דערקענט, פרעגט ער ווי ביסטו בין איך אנגעקומען דא, זאג איך ער פארלאזט זיך אויף מיר, כ'האב געהאט א feeling אז ער געפינט זיך דא אין דעם אין דעם אין דעם האטעל. ער זאגט מיר, ווען דו ביסט נישטא איז נאך 20 מינוט וואלט איך שוין געוועזן אין אכצן שטאק, די בריוו הייסט. אויף עברית זאגט מען שטייט מכתב מקומה שמונה עשרה. די בריוו הייסט די בריוו פון די אכצענטע שטאק. אזוי האט די אויבן די שטייט די בריוו מכתב מקומה שמונה עשרה. די feeling האט מען געפילט אז ער געפינט זיך דארט דא אסאך מאל. האט א feeling אז פארוואס ווייס איך נישט. די בחור האט געוואלט טאנצן פון. יא, אכצענטע שטאק יא. Wow. און א טאג ווען דו שטייסט אויף און ס'איז דא נישט קיין גוטע הרגשה, איז דא עפעס אנדערש וואס דו טוסט כלפי אנדערע טעג? אדער ס'גייט אן אלס א נארמאלע טאג? ניין, ס'גייט אריבער, איך try צו עובר זיין, עובר, ס'זאל אריבערגיין. יא. אבער ס'איז דא מאל וואס ס'איז דא מאל וואס דו טראכסט ביז פינף מינוט האסטו עפעס. ס'איז געשען עפעס. ס'איז דא אסאך מאל אזא זאך. און דו רעדסט פון cases, וואס מיינט א case ביי דיר? א case? רעדסט אויף וואס? ס'איז דא אזויפיל סארטן cases איז דא. ס'קען זיין פון א פשוט'ע מענטש וואס איז אוועק אין שטוב. פארוואס רופן זיי נישט די חברה קדישא? בדרך כלל ס'איז דא ווען מענטשן גייען אוועק אין שטוב איז דא אין ארץ ישראל די פאליס דארף אריינגיין אין די מיט. איז אסאך מאל בעטן די פאליס אז איך וויל טשעקן די bodies צו אריין צו נישט געטשעפעט דארף טראגן הייסט עס אין אבו כביר צו טשעקן דער דארף גיין צו אריין אין בילד אז זאל אריבער אלץ געשיר מען זאל אים קענען באגראבן די זעלבע טאג אן אריבער נעמען אן מאכן פראבלעמען טעסטן. איז אויב זקא גייט אריין קען מען פארמיידן אז מ'זאל נישט מאכן טעסטן? אסאך אסאך מאל דא אסאך אסאך פארמיידן, ס'ווענדט זיך וואסארא יאר איז ער, ס'איז דא כל מיני וויסן, ס'איז דא אין פאליציי אויך עס הייסט, זיי האבן נישט, זיי ווילן נישט נעמען קיין אחריות, איך שיק זיי דארטן, וואס וועט זיין וועט זיין. יא. אין דער אמת'ן דארף מען נישט, איז גאנץ אסאך מאל גייט גייט עס אריבער אן דעם, אסאך מאל מען דארף האבן, און זיי וויל און זיי שלאגן זיך זיי ווילן יא אריבער נעמען, גייט מען צו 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 אין court, קענסט זאגן 99 point 9 גייט עס נישט לטובתינו, אז מען זאל נישט שניידן, מען זאל נישט נאר, אדער מאכן נאר סתם א טעסט, א MRI, א CT, אנדערע סארט, אנדערע סארט הייסט עס. ס'הייסט טאקסאלאגיע, טאקסאלאגיע. Toxicology test, יא. צו איינס האט האט געהאט drugs, drugs, געהאט פילס, סם, אנדערע סארטן זאכן. איז פארוואס ווען זקא גייט אריין ס'איז דא זאכן וואס איז למשל איך האב געהאט די וואך דריי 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 זאכן די וואך, מענטשן וואס זענען שוין געוועזן ליגן שוין צוויי וואכן אין שטוב, וואס עלטערע אידן אדער ווי ס'איז דארטן גלמודים רופט מען דאס, זיי האבן קיינעם נישט. Okay, א מענטש וואס איז אינגאנצן אליין. איז אינגאנצן אליין, אדער ער איז אין א שטוב דארטן, קיינער קוקט נישט אויף אים, קיינער טראכט נישט פון אים, און ער קען אפשטארבן, איז דאס אונז גייען ארויס, זקא איז ארויסגעגאנגען שוין אפאר יאר, שוין צוויי דריי יאר, זיי גייען ארויס, please check, גיי שטייסט אויף אינדערפרי, check, קלאפ אויף די טיר פון די מענטשן פרעג צו ער פילט זיך גוט, ער פילט זיך נישט, אלץ איז בסדר. ס'איז דא די מענטשן זענען אזוי קאלט, ליידער, די מענטשן זענען אזוי קאלט, ס'קען זיין וואס מענטשן וואס זענען אליין אין שטוב, זיי האבן גארנישט, מען ברענגט זיי יעדן טאג צו עסן, ס'איז דא כל מיני ארגונים, organizations, יא, מען גיבט זיי צו עסן, אדער ס'קומט א צייטונג לעבן שטוב, ס'קענסט אנקומען דארטן זעט מען דריי פיר פינף זעקס, ס'איז אנגעפילט דארטן, דער שכן גייט ארויס, דו זעסט לעבן די שטוב איז דארטן דא, די עסן זענען דא, די צייטונג איז דא, פארוואס, ווי ביסטו? מענטשן אדער זענען אויף זייער אייגענע צרות אדער עס אינטערעסירט נישט, דאס איז די. איז חוץ פון די מענטשן וואס שטארבן אליינס אין שטוב, און מענטשן וואס ווילן זיך הרג'נען, וואס נאך cases קומט אן צו דיר? אלע סארטן cases, suicide, געהארגעט, גערצח'נט, accident, פארלוירענע מענטשן, Alzheimer, כ'האב דא, כ'קען דיר ווייזן פון פון אויף און היינט האב איך דא א case יעצט וואס האלט אינמיטן זוכן יעצט א בחור וואס איז אוועק געגאנגען פון אין געגנט פון פתח תקווה, ער איז געקומען דא און ער איז נישט בסדר, ער האט נישט גענומען די פילס, ער איז ער האט בעיה פון dementia, אדער אדער schizophrenia וואס הייסט אז ער האט מורא פון מענטשן ער אנטלויפט פון מענטשן איז אונז העלפן זיכן. ווי אזוי ביסטו אריין אין די ארבעט? אוי דאס איך זאג דיך אמת'ן איך געדענק און איך געדענק נישט, איך בין געוועזן קודם כל איך בין נישט נאר אין דאס איך בין געוועזן אין הצלה אויכעט, הצלה אויכעט, איך בין אויכעט א חובש בכיר איך בין א. א paramedic? נישט א paramedic. א EMT. EMT. Okay. איך בין געווען א איך בין געוועזן 25 יאר א נהג אמבולאנס אין מגן דוד אדום, פון ווי האט זיך עס דארטן האט זיך עס אנגעהויבן, נאך פאר די בויך איך האב געטון אלעמאל עסקנות האב איך געטון, נישט נאר איך טו נאך עסקנות נישט נאר דאס, תפיסות און שפיטעלער גיי איך ארום אסאך מאל, דארף אמאל דארף א דאקטאר האב איך ניץ זיך מיט אנדערע מענטשן אזוי ווי חזקי ברוין, ס'איז דא נאך מענטשן דא לאנדא וואס ארבעטן צוזאמען צו העלפן אנדערע מענטשן, איך האב שוין געטון נאך פאר זקא דאס, אסאך פאר זקא האב איך געטון די נושא, ס'איז געוועזן מ'דארף אוועק ארויסנעמען מענטשן פון שטיבער, דא איז דא א זאך אין ירושלים בפרט, ס'איז דא דא בעיקרון איז דא 12 חברה קדישא'ס. אין די שטאט ירושלים? יא, 12 חברה קדישא'ס. יעצט א מענטש, א אייגענע מענטש דא, ס'איז פון אונזערע מענטשן וואס איז שטארבן, איז דא אדער חסידים אדער פרושים. okay. איז דא מאל אמאל דער וויל נישט נעמען אמאל דער וויל נעמען אמאל ס'איז דא כל מיני סארטן פארוואס דער וויל נישט פארוואס ער וויל נישט ס'איז דא אמאל וואס וואס מיר גייען ווייס גראד אויב א טאטע מאמע איז ליגט אין דעם חלקה אדער א משפחה איז די חברה קדישא וועמען טאמער נישט איינער שיקט צום אנדערן ס'איז יא דא פלאץ נישטא פלאץ whatever אבער ביזדערווייל קענסטו נישט לאזן די מענטשן אין שטוב. דעם טויט מענטשן שטוב, דארף אריבער אין שמגר הייסט עס דא אין ירושלים, און ס'איז דא כהנים אין שטוב, ס'איז דא משפחה אין שטוב, קענסט נישט, קענסט נישט פארמאכן די גאנצן בלאק וועגן דאס, פלעגט מען פשוט נעמען, ס'איז געווען ר' שלמה אייזנבאך א ידוע א מענטש א ידיעה, ער לעבט שוין נישט, ער איז לוחם געוועזן אויכעט וועגן נפטרים, ער האט געוועזן מיט, ער האט געארבעט מיט סאלאווייטשיק, איך פארגעס די ערשטע נאמען. וואס האט זיך געשלאגן וועגן אסאך וועגן ניתוחי המתים, און ברוך השם געווען א גרויסע הצלחה, עס פלעגט אריינלייגן פשוט נעמען א קאר, האט געהאט א קאר אביסל א לענגערע קאר, פלעגט אריינלייגן דארטן א בעסל די נפטרים טון משם גאר, פלעגט דארטן זיין מיט אים אינדערמיט, שפעטער האט זיך געעפנט חסד של אמת, און די גאנצע די גאנצע היסטאריע, די גאנצע מעשה, ס'איז געווען דארטן אריבער און מ'איז אריבער, און. דאס דארט האבן דארט נאך עפעס אנגעהויבן. וואס איז געווען, ווען איז געווען די ערשטע מאל וואס דו האסט געזען עפעס וואס האט דיך צעשוידערט? ס'איז א שאלה וואס מ'פרעגט נישט, כ'ווייס נישט פארוואס. ס'איז נישטא אזא זאך וואס איז נישט קיין א זאך וואס איז שוידערט נישט. אוודאי ס'איז דא א מענטש וואס סתם אוועק א אינגע, א מענטש איז אוועק אין שטוב, א עלטער איד, נארמאל. אבער ס'קומט צו א suicide bomb, א accident, whatever, ס'קומט א קליין קינד, בפרט ס'איז דא קינדער, יעדע זאך, אביסל ווייניגער אביסל מער, ס'איז נישטא אזא זאך וואס וואס כאפסט נישט אזא כאפסט ווייסט דאך א ציטער א שוידער, ריכטיג איך זאג יעדע מאל ווען איך פאר צו א call זאג איך וואס גיי איך זען יעצט וואס איך האב נאכנישט געזען ביז יעצט. אויפן וועג א יעדע מאל וואס איך פאר, וואס גיי איך יעצט זען וואס איך האב נישט געזען? 7 אקטאבער, דאס איז געוועזן די, דאס איז געוועזן וואס איך האב נאכנישט, וואס איך האב נישט געזען. אוודאי יעדע יעדע suicide bomb עס האט גע bother ט צו וועגן suicide bomb וואס מ'איז נישט געשלאפן רואיג האסט נישט געקענט עסן איך האב נישט געקענט עסן קיין וואך צייט צוויי וואכן קיין chicken נישט קיין beef נישט געקענט עסן אטאמאטיש כמעט ביי יעדע suicide bomb איז געוועזן שרעקליך נישטא וואס צו רעדן אבער דארטן ביי suicide bomb דער קומט דער דער טוריסט ער פלאצט זיך אויף וואס געשעט געשעט 7 אקטאבער איז געווען אנדערש אינגאנצן. די רשעות וואס איז געוועזן דארטן, די די וויל מסביר זיין, א חיה מאכט נישט וואס מ'האט געמאכט דארטן, ביסט אריינגעקומען יעדער נפטר יעדער body האט דערציילט וואס ער איז אריבער, אזוי האט מען עס געזען, וואס ער איז אריבער געגאנגען ער האט דיר געזאגט, ער האט נישט געדארפט רעדן, ער האט דאך גערעדט אליין וואס יעדער איינער איז אריבער דארטן, דארטן איז געוועזן, וויסן דארטן איינע טענה שער וויפיל א נארמאלע ביי suicide bomb ווערט מען א מענטשן גערירט און ס'ווערט און ס'טשעפעט און ס'איז דאס געווען פינף זעקס מאל טאפלט. וואס האסטו געזען? וואס נישט? אוואדע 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 וואס איז נישט אלע האבן געזען וואס דו האסט געזען נישט איך האב געזען וואס דו האסט געזען ווען מ'איז שוין אריינגעגאנגען אין יעדע צימער האט מען זיך צעטיילט איך בין אריינגעגאנגען אין די דירה און אין אן אנדערע דירה אבער וואס מ'האט געזען, יעדער איינער. איז געוועזן אין שאק, ווען ס'פלעגט אריינגיין אין דירות פלעגט געדויערן אמאל פינף מינוט ביז עס קען אנהייבן צו טראכטן צו ארבעטן. איך בין איינער וואס איך בין אחראי, איך האב גענומען אויף מיר און איך בין אחראי אין ירושלים, איך הייס מפקד זקא ירושלים, און אין זיבן אקטאבער איז מען ארויסגעגאנגען דארטן כמעט אלע גרויסע די מפקדים די אחראים, און גענומען א קבוצה פון פון חברה, איך האב געהאט אחריות אויף זיי, וואס צו טון, דא זאכן וואס איז מיר געווען אזוי געשוידערט דא, איך האב זיך געהאלטן שטארק, וודאי אז איך בין שטארק פאר זיי. ס'איז נישט געווען פשוט, זייער נישט פשוט. איך בין נישט געשלאפן קיין צוויי מיט א האלב וואכן, דריי וואכן אין בעט, אין א בעט. איך האב מיינע קינדער געזעצן אויף א couch, נישט געקענט איינשלאפן. האסט געזען זאכן וואס איז דער, ס'איז נישט דער, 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 ס'איז נישט מסוגל צו זען וואס, וואס מענטשן זענען אריבער, ס'איז נישט וואס מענטשן קענען טון, וואס חיה רעות קענען טון, ס'איז נישט מסוגל, ס'איז נישט, ס'איז נישטא אזא זאך, אדער ס'איז א חלום אדער ווייס נישט וואס. שמחת תורה אינדערפרי, ווי ביסטו געווען? איך איך דאווען יעדן טאג ותיקין. אפילו שבת יום טוב? שבת יום טוב ראש השנה יום כיפור איך דאווען ותיקין. ווי דאווענסטו? איך דאווען אין מארקאנא שול דא ביי משה דייטש, ווי משה דייטש איז געווען דא. okay. דא אין רמת אשכול? ניין ניין ניין, אין משורים, משורים, שומרונים. משורים זאנענפעלד. okay okay. אין צען נאך אכט איז געווען די ערשטע אזעקה, איז געווען די ערשטע אזעקה. okay. געהאלטן אינמיטן אינמיטן מוסף און אינמיטן כתר פון מוסף. ווי פון עזה ווי ס'איז דא אונז נישט צוגעוואוינט. נאך איינס און נאך איינס, איך טראכט אפשר פון לבנון שוין, איך האב נישט געוואוסט. איך בין אהיים געגאנגען, שפעטער גיי איך, איך בין איך געהערט צו שומר אמונים, איך בין אהיים געגאנגען, איך ריד זיך אפ אביסל, איך דארף זיין, איך דארף זיין ready, טאמער כ'האב עפעס א call בין איך ready, איך דארף נישט שפעטער גיין זיך א מינוט צו דאווענען, דאווען איך איינמאל ותיקין. און צען נאך איינס, פערטל נאך איינס, קומען צו מיר צוויי שיפטן, צוויי קצינים פון משטרה, פאליס, אין שטוב. police captains? יא, זיי זענען געקומען צו מיר, איך האב נאכנישט געוואוסט וואס איז געוועזן, איך האב נאכנישט געוואוסט וואס איז געשען. האסט נישט געהאט דיין דיין מכשיר, דיין phone? כ'האב, כ'נוץ עס נישט, אבער אויב ס'קומט נישט צו מיר א טעלעפאן, א call, אין שבת, נוץ איך עס נישט, איך לאז עס דארט, איך קוק נישט, איך זוך נישט צו, אמאל דא אסאך מאל זאכן אבער איך זעה נישט. קומט צו מיר און זאגט מיר ס'איז דא א מלחמה, זאגט ער מיר ער וויל זיך זיין זיין אנגעגרייט דא אין ירושלים, ס'איז דא א חשד אז טוריסטן וועלן אריינקומען פון ירושלים אויך, זאל זיין ready. אז ס'איז מעגליך אז די טעראריסט זענען שוין אין ירושלים. זיי זענען אויפן וועג צו ירושלים, צו גיין אריינגיין אין ירושלים, זאל זיין ready. זאגט ער מיר אז אין שדרות יא. איז דא 200 געהארגעטע. 200? יא. ווייסט ער טראכט. נישט ס'איז נישט נישט realistic. ס'איז נישט נישט נאכדעם איז אוועק זאג איך מיין רעבעצן אה זאגט זי דא זאג איך אה ס'איז דא פינף צען פיפצן דאס איז שוין גלייך מוצאי שבת האט מען אונז ארויסגערופן דארטן אין גלייך פארן זמן ארויסגערופן גיין דארטן אין שדרות. okay, איז ווער גייט ווען בדרך כלל? וויפיל מענטשן גייען? אוי, די יענע מאל בין איך מחליט וויפיל צו ארויסנעמען פון ירושלים, ווי געזאגט דארף האבן דארף האבן וואס מער מענטשן, איך האב אויסגעגעבן קודם כל, מיט מיר זענען געפארן זעקס זיבן, שפעטער האבן גענומען נאך צוויי cars, מ'האט אזוי נישט געוויסט אז די, מ'האט נישט געוויסט אז די סכנה איז אזוי גרויס אז זיי דרייען נאך טעראריסטן און שיסן, ס'איז געווען מורא'דיג, נישט נאר, מ'האט קיינמאל נישט, די אלע, די אלע highways איז געווען פארמאכט פון ארום און ארום, מ'האט נישט געקענט אריינפארן דארט, נישט די road, נישט געקענט אריינפארן די אלע פלעצער, נישט געקענט אריינפארן. קען פארן אויף זקא, מגן דוד, מיט משטרה, מיט אפילו משטרה נישט, מיט די מיט די צבא. איך קום אן אין שדרות איך חשכו עיני. איך גיי אריין איך זעה דא א body אויפן דער אויף דא וואלגערט א body דא א. איך רעד אין איך רעד אין חיתוקה, רבונו של עולם וואס טוט מען דא? קודם כל זאל מען קומען צו די פלאץ ווי זיך צוזאמנעמען, דארטן צוטיילן ווי ווי ווער זאל גיין דא ווער זאל גיין דא, ס'איז גאסן פיל. פול מיט bodies? יא. מ'האט אריינגעברענגט אויכעט פון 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 כל מיני פלעצער שטעט לעבן דעם וואס איז געוועזן אויף די הייוועי, מ'האט אלץ אריינגעברענגט אין איזו. שוין, בקיצור, אונז האבן געארבעט דארטן, מ'האט. פון שדרות צו פארן אויף נאווא ס'האלט שוין 20 מינוט. ס'האט אונז געדויערט א שעה און א האלב נאר אוועקריקן די bodies פון אינמיטן כביש, אינמיטן דאס אוועקריקן אין זייט. האסט אמאל געזען אזא זאך? sorry נישט געזען אזא זאך, אונז זענען געשטאנען דארטן, כ'וועל דיר באלד ווייזן, נישט צו גלייבן, unbelievable, אנדערע נאר אוועקצונעמען אין שטיין טראכט און נישט געקענט אוועקנעמען אריינלייגן ביי דיר אין אמבולאנס, אזויפיל מ'האט קוים אוועקגעטון אין זייט, ווייל ס'איז געווען אזוי טונקל, מ'ממש כמעט ארויפגעפארן אויף די ווייזער, מ'האט נישט געכאפט אפילו, זעט אויס דא איז געווען דארטן פארברענט, שווארץ, מ'האט נישט געכאפט צו די צו די צו די כביש, צו די אספאלט, צו ס'איז מ'האט נישט געוואוסט וואס דאס איז. שפעטער זענען אנגעקומען אין נאווא, דארטן איז שוין געוועזן דארטן האט אליין עפעס איבער 180 טויטע, חוץ וואס מ'האט אריין געברענגט שוין צאמגענומען פון די פון כביש, אריין געברענגט אין נאווא, דארט אלעס געמאכט אלעס אינאיינעם, דארטן זאל צוטיילט דארט, מ'האט געמאכט יעדער איינעם finger prints, מ'האט אנגעהויבן, דארט האט מען אנגעהויבן צו ארבעטן קודם כל אויף finger prints טאמער ס'איז מ'זאל דערקענען. ווייל נאך ווי לאנג קען מען שוין נישט דערקענען? דערקענען קען finger prints קען זיי דערקענען אבער זאל זיין כי ס'איז געווען נישט אלע האבן finger prints אין די אין די אין די state, נישט אלע האבן די פון די מדינה, נישט אלע האבן finger prints, נאר פארברעכער אדער ווייס וואס, היינט איז שוין דא, אז גייסט ארויסנעמען א תעודת זהות מאכט מען, אבער מען ניצט זיך נישט מיט דעם בדרך כלל, אבער ס'איז נישט פון דעם נישט אלעמאל, נישט אלעמאל גייט עס צו מאכן finger פון איין פינגער אליין, וואס ס'קען אויסווייזן ווער דאס איז, דאס איז איינס, און צווייטנס ס'איז געוועזן מענטשן וואס מ'האט נישט געקענט מאכן אפילו מיט finger prints, מ'האט נישט געקענט. נישט געקענט מאכן ווייל ס'איז נישט געווען בכדאי עס צו מאכן, ווי אזוי אויסגעקוקט. דארטן, דארטן מענטשן האבן זיך צובראכן, מאכן דארטן געווען דארטן אזויפיל bodies אין איינמאל וואס איז נישט היסטאריע נישט געוועזן, קיינמאל נישט געוועזן, ס'איז געווען צוויי אבות, ס'איז געוועזן 21, 22, בית ישראל באס איז געוועזן 13, ס'איז געוועזן צווישן איינס און 20. מאקסימום. מאקסימום. נישט געוועזן קיין דאס די גאנצע מדינה וואס נישט געהאט אזא זאך, קיינמאל נישט געווען היסטאריע אזא זאך. זייט די שואה. יא, נישט געווען אזא זאך. און להתמודד, זיך מתמודד זיין מיט דעם איז נישט פשוט. נישט פשוט און זיך מודה זיין, דארף וויסן איינע פון די טעג וואס מען צוריק אהיים געקומען דארטן ביינאכט האט מען בעיקר נישט געטארט זיין דארטן ביינאכט אין די אין די פלעצער אזוי ווי בארי כפר עזה, מען האט אנגעהויבן פון זיבן אזייגער ביז ווערט נאכט האט מען געהאט וועגן די טעראריסטן וואס טעראריסטן האבן זיך דרייען דארט מיט נישט וויסן ווער איז א טעראריסט און ווער איז נישט קיין טעראריסט. מ'קען נישט זען. מ'קען נישט זען, האט מען וועגן וועגן שיסן. ביינאכט איז אזוי ווי מ'זאגט אסור, קיינער טאר נישט ארויס און קיינער טאר נישט אריינגיין. okay. נאר די אפילו די מיליטער אליין האט געגעבן צו שטיין דא, דארף נישט אויף איין פלאץ און זיי טארן זיך נישט דרייען. און זיי האבן געזוכט פון דארט די טעראריסטן וואס האבן זיך נאך געדרייט? ס'איז געווען טוריסטן, ס'איז געווען טוריסטן, ס'איז נאך אפאר טעג שפעטער געווען טוריסטן. יא יא. אונז האבן געזען, אונז האבן געזען אליין ווי מ'האקט אראפ צוויי. און מ'האט נישט, זיי זיך נישט טאר דרייען אפילו די די זעלנערס טארן זיך נישט דרייען אן קיין אן קיין ער זאגט א אישור אז מעגן זיך דרייען ווייל טארן זיך דרייען ווייל זיי זענען געווען אנגעטון אויך אזוי ווי זעלנערס. יא. נישט געקענט מיר זענען צוריק געפארן היים, געהאט פיר חברה מיט מיר. דאס איז מוצאי שמחת תורה? ניין נישט מוצאי שמחת תורה, איינע פון די איינע פון די טעג, כ'האב געלייגט די Waze אויף ירושלים, יעצט אונז זענען אריין געגאנגען פיר פינעף חברה געווען מיט מיר, איך בין געפארן אזוי פאר אליין, יעדער איינער איז געווען ביי זיך פאר זיך אליין, אזוי ווי איך פאר אן ליידיג, אן קיינעם נישט. קיינער נישט גערעדט אין די קאר? קיינער האט נישט גערעדט, קיינער איז געווען פאר זיך. די Waze האט מיר געשיקט צו פארן אויף ירושלים, איך פאר איך פאר, איך האב אפילו נישט געהערט די Waze, מ'איז כמעט אין תל אביב. פון געווען פארטראכט אזוי, נישט געווען נישט געווען ביי מיר. און וואס טראכסטו? וועלכע מחשבות גייען דיך ארום אין קאפ? ס'גייט, די גייסט אריבער, איך באלד זאגן נאך עפעס, די גייסט טראכסט, ס'קען זיין, קען זיין נישט זיין, כ'האב דאס געזען, ס'איז ריכטיג, כ'זע די בילדער, די מענטשן פאר מיינע אויגן וואס זענען אריבער, וואס אזוי ווי ווי קען מציאות אזא זאך, ס'לויפט דיר נאך די גאנצע מחשבה לויפט דיר נאך. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די. די sponsor, די דריטע sponsor פון די episode, Joyride Leasing. יום טוב איז over. מ'גייט צוריק צו די ארבעט. ס'דא אסאך מענטשן וואס מאכן א commute. זיי פארן יעדן טאג. פון די שטאט קיין מאנסי, פון די שטאט קיין לעיקוואוד, פון לעיקוואוד קיין מאנסי, פון לעיקוואוד קיין בארא פארק, פון איך ווייס נישט ווי, איך פאר אסאך מאל פון ניו יארק קיין וואשינגטאן די סי, מען מוז האבן א גוטע קאר, א קאר איז important, good wheels, א גוטע קאר איז important צו זיין באקוועם, צו קענען פארן און enjoy ען און נישט דארפן זיין יעדן טאג ביי די mechanic, איך געדענק פון אלס קינד ווען ס'איז נישט געווען קיין גוטע קאר אין די משפחה, we spent a lot of time מיט די mechanic, you don't want to do that, get a good car, call מענדי ווייס אין Joyride, זיין טיעם גייט care נעמען פון דיר, they're gonna give you good service, and maybe even a good price, אבער בעיקר די good service. די עיקר איז אבער אז ווען ס'קומט צו נעמען א קאר ביי Joyride, די best thing they can offer you איז service where you don't have to do anything. זיי שיקן דיך א אימעיל מיט א PDF, you give it a sign, and that's it, דו גייסט ווייטער, די קאר ווערט delivered, דו ביסט צופרידן, קענסט פארן צו די ארבעט, אדער אויף חול המועד trips פאר פסח. רואיגערהייט, מיט די knowledge אז דו האסט די בעסטע טיעם פאר דיר, זיי ארבעטן פאר דיר, they take care of you and get you the good wheels. Call מענדי, three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, tell him שלומי זיינס sent you. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode, Turf Office. די חברה ביי Turf, זיי ווייסן וואס זיי טוען ווען ס'קומט צו furniture. איך בין געווען פארלוירן, כ'האב געוואלט בויען א studio, I didn't know where to start. וועלכע מין furniture, וויאזוי גיי איך עס design ען, וועלכע styles, וואס איז די גוטע quality, I had no idea what I was doing. אבער ר' שרגא שטיין פון Turf האט מיך געהאלפן from A to Z, ער האט מיך געשיקט שיינע וויאזוי רופט מען עס? Diagrams? כ'מיין diagrams, I don't know, אזעלכע זאכן, א שיינע PDF, כ'מאך עס אויף אויף מיין phone, אויף מיין טעבלעט, אויף מיין קאמפיוטער, און כ'קען זען פונקטליך ווי אזוי די סטודיאו גייט אויסזען, יעדע פרט, כ'האב געזאגט ניין דאס האב איך נישט ליב, they switched it, they gave me suggestions how to make things better, מ'איז דורך געגאנגען די process אפאר מאל, אבער צום סוף ברוך השם בין איך געווען זייער צופרידן, איך האב געמאכט אן approval, and they sent me this whole beautiful studio, זיי האבן עס געשיפט פון איך ווייס נישט ווי, אבער עס איז נישט געקומען פון טעקסעס, זענען געקומען מיט א טיעם, ר' שיע מאיר מיט זיינע installers, they came here all the way to Texas, זענען דא געווען פאר איין טאג און install ט די גאנצע זאך, זייט דעמאלטס קען איך דא ארבעטן רואיגערהייט און record ן מיינע podcasts און טון וואס איך דארף טון, און I'm very happy with them. So, call Turf, they can help you in all your furniture needs, אויב האסטו א dormitory אדער אן אפיס אדער א nursing home, א hospital, א school, whatever kind of commercial furniture you need, Turf will take care of you. Call them today, the phone number איז three four seven four eight nine two one eight one, that's three four seven four eight nine two one eight one, אדער קענסטו גיין צו Turf Office dot com, tell them שלומי זיינס sent you. שקויעך Turf! דו טראכסט אמאל אז אפשר איז די גאנצע זאך א חלום? אוודאי טראכסטו אזוי, דו מוזט טראכטן אזוי, דו קענסט נישט זיין ווייל ס'קען נישט זיין במציאות, די ערשטע די ערשטע פאר טעג די ערשטע וואך איז נישט געווען במציאות טראכטן אז ס'איז ריכטיג, טראכט אמאל טראכט מען הכל דארט בשעת מעשה, מ'איז אריינגעקומען אין איינע פון די שטיבער וואס מ'האט געזען, זיי האבן געפרעגט איינער דעם אנדערן, תגיד לי אנחנו חולמים או שזה נכון, חולמת אז עס איז ריכטיג? איינער געפרעגט, חולמת? ממש עד כדי כך. בקיצור איז מיר אנגעקומען כמעט אין כביש איילון, ווען מיר ארויף גיין איינע פון די דאס אין אלעזרוב דאכט זיך מיר איז געווען זאגט מיר איימיצער פון די בענצער ווי פארסטו? זאג איך איך קוק איך געפין זיך אויף די פלאץ איך דארף מאכן די Waze צוריק דורך די Waze, איך דארף נאך צוואנציג מיט פערציג מינוט צוריק פארן אויפן ארויף אויפן כביש אויף ירושלים. אבער עס איז נישט פשוט. דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס דו האסט אוועקגעשטופט bodies? וואס הייסט די ערשטע מאל? ווייל געווענליך ווען דו קומסט אן צו די scene פון אן attack, זעסט א body, ביסטו מטפל מיט דעם. יא, אבער מטפל, וואס הייסט מטפל? יעדע body ביסטו מטפל. אבער אויפן פלאץ, אויפן פלאץ ווען איך בין מטפל, ס'קומט דארטן די פאליציי און די fingerprints, מ'ארבעט צוזאמען, שפעטער לייגט מען עס אוועק, לייגט עס אוועק, אבער דארט האט מען געריקט אין זייט, נישט געארבעט אויף זיי בכלל. שטיי, דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס אזא זאך איז געשען? קודם אוועק יא, קודם אוועקגעריקט אין זייט, שפעטער איז ער ווייטער. און ווי לאנג ביסטו דארט געווען אין די שטחים ווי עס איז געווען די attack? וויפיל צייט האט עס גענומען ביז מען האט אויסגערייניגט? אויסגערייניגט אלעס? איך בין דארט א חודש צייט כמעט דארטן, מען געארבעט שפעטער ווייטער, דארף דאך גיין clean ען די גאנצע דירות, דארף clean ען די דירה דארף די. מיר געארבעט דארטן דריי חדשים האבן מיר געארבעט, דריי מאנאטן האבן מיר געארבעט דארטן. איך בין אינמיטן ארויסגעפארן פאר א חתונה אין אמעריקע אויכעט, אינמיטן ארויסגעפארן פאר א חתונה אביסל. ס'איז נאכנישט געוועזן די. איך שלאף נישט אויף קיין פליגער, קיינמאל שלאף איך נישט אויף קיין פליגער איך. ס'איז געוועזן די לענגסטע, די 12 שעה איז געוועזן אזוי ווי 50 שעה. די לענגסטע אין די, אין די, אין די, ווי זאגט מען עס, פארווייטיגטע לעצטע 12 שעה, און אנגעשטרענגטע 12 שעה, האסט א גאנצע צייט איבער, די גאנצע 12 שעה. ס'איז אריבערגעגאנגען וואס כ'האב געזען, וואס איך בין געווען אזוי נישט ביי מיר, איך בין נישט געווען רואיג, ווייסט דאך, אויפגעשטאנען געגאנגען, נישט נארמאל. פארוואס עפעס אויף די פליגער האסטו עס געשפירט מער ווי אנדערע צייטן? ווייל איך ווייל איך וואס טו איך אויפן פליגער? קומסט אהיים טראכסטו די טירס די גייסט ביי מיר בדרך כלל אז איך קום פון א call פון א שווערע call א suicide ביי גיי איך אריין אין kitchen איך הייב אן צו קאכן דאס איז מיין דאס איז מיין דאס איז מיין therapy. דו קאכסט? קאכסט, איך וואס האסטו באק. ליב צו קאכן? וואס דו ווילסט. וואס דו ווילסט? ניין, וואס קענסטו זאגן וואס איך זע? איך קען קאכן, איך זע דארטן מעהל, קען איך קויפן ברויט, איך מאכן ברויט, פיטא, cake, ס'איז ארויסגענומען אויף אויף vegetables צו מאכן אין אזעלכע vegetables, איך בין א קעכער, איך ווייס עס קאכן אביסל. דאס איך פרעג מיינע קינדער וואס זענען געווען קליינע קינדער זיי קומען פון א suicide זענען אויפגעשטאנען האבן געזען עפעס cake אדער ברויט און געזאגט אה טאטע האט געהאט עפעס אינמיטן די נאכט שוין דאס איז דאס איז פארסט אויפן פליגער אריין 12 שעה וואס וואס האסטו טראכטן חוץ פון וואס די האסט האסט נישט וואס וואס צו באארבעטן וואס צו טון וואס טוסטו ליינען כ'האב געהאט צו ליינען, כ'האב גענומען א ספר אויך צו ליינען, אבער ס'גייט נישט. לא הולך. דו האסט אמאל אריינגעטראכט אין פארוואס ווען דו קומסט צוריק פון א call האסטו ליב צו קאכן? פארוואס דאס איז די זאך? איז דא עפעס איז דא עפעס טיפער דא? ס'איז דא נאך זאכן וואס איך טו. איך מאך וויין אויכעט. מאכסט וויין? כ'האב יארן געמאכט וויין. די ערשטע צייט פלעג איך מיך מיט די וויין פלעג איך זיך שפילן מיט די וויין. איך פלעג אריבערגיין פון איין פעסל צו די אנדערע, איך פלעג מישן מישן, טרינקען אביסל, פלעג איך אויך נאכדעם זיצן אויפן porch, ציגערעטלעך מיט א קאווע, און זיך שפילן מיט די וויין, אריין ארויס, אריין די, פלעג די אנגרייטן פלעשער אויף שבת, און שפילן צומישן די קאבאנעט, סאווערנע, מערלא, שיראז, די אלע סארט פלעג איך זיך מישן, דאס האט מיר אויכעט אביסל בארואיגט. דאס פשוט זיך צו האלטן busy? יא, זיך האלטן busy, ווייסט דאך, צו ארויסגיין פון די, פון די, פון די מחשבות, אזוי גייט דאס. נערוון. דו ביסט געפארן אין אמעריקע? געפארן דארט נאך פון פליגער, איז געהאט 12 שווערסטע שעות, 12 שווערסטע שעות אויף צוריק אויכעט. אויף צוריק האסטו געטראכט, איך בין געווען אין אמעריקע, איך האב געהאט א חתונה, איך בין, דו ווייסט, האסט צומישט, אבער נישט געפארן גלייך פון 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 דא פון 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 בארי אדער פון די גלייך פון דארט מען קומט פארן אויף א חתונה, האסט נישט געהאט וואס מער צו טראכטן, האסט געהאט נאר אויף דעם צו ארבעטן, ביסט קומסט צוריק, האסטו געהאט נאך זאכן, וואס אריבער אין אמעריקע, וואס אריבער דאס, כ'האב געטראפן דעם, געטראפן יענעם, אנדערש אביסל. איז אויפן וועג צוריק איז געווען אביסל אביסל גרינגער? yes יא. okay. so לויט וואס דו זאגסט, איך הער אז ס'גייט דיר אריבער א שווערע צייט, א שווערע call, און וואס טוסטו? דו לויפסט גלייך נאכאמאל אריין, דו גייסט נאכאמאל צו נאך א call. יא יא יא. איז די איז די. בשעת מעשה, איך זאג בשעת מעשה, דארפסטו פארגעסן די רגשים, נאר ס'ריכטיג, גייסט אריין די טראכסט, אבער נאר ווען די ענדיגסט הייבסט עס אן ווייסט דאך, אזוי ווי אזוי ווי אז גייסט אן צו עס איבערקוקן, איבערטראכטן צוריק, גייסטו אריין אין שאק. מענטשן זאגן, אה, מען געוואוינט זיך צו. ס'איז נישטא אזאך צו געוואוינען. נישטא אזאך, כ'קען דיר זאגן איין זאך, כ'האב געהאט אמאל א מעשה, כ'געדענק נישט וואס כ'האב געברענגט א קינד פון צען יאר, 11 יאר געברענגט אין שמגר, כ'מיין ס'איז געווען אן accident. ס'איז דא א איד וואס ארבעט אין חברה קדישא שוין 50 יאר. וויאזוי הייסט ער? 50 יאר, נישט קיין חילוק, 50 יאר ארבעט ער, 50 יאר וואס ער ארבעט שוין, 50 יאר אפילו נישט מער. אינמיטן טהרה איז ער ארויסגעגאנגען געוויינט ווי א קליין קינד. 50 יאר האט שוין אלץ וואס האט ער נישט געזען די ערשטע 50 יאר. האב איך געפרעגט אים איז אפשר זיין משפחה? זאגט ער ניין, ער זאגט וויפיל מענטשען וויינען אינמיטן טהרות וויינען זיי דארט זיי זענען אינגע מענטשען קליינע קינדער ווייסט זיי וויינען ס'רינט זיי טרערן ס'נישטא אזא זאך צו געוואוינען געוואוינט זיך נישט צו. ס'קען זיין זאגן אז מיר איז דאס גרינגער נפשיות'דיג צו עס מאכן ווי אנדערע. אזוי ווי א אזוי ווי א דאקטער ער שניידט מאכט operation, נישט אלע קענען מאכן operation, און וואס מיינסטו ס'איז ער מאכט operation ס'שטערט אים נישט מיינסט ער פילט נישט עפעס ער מיינט אז ס'איז אזוי האלט איך אזוי מיין איך אבער ער מאכט עס נאכאמאל די רגשים די ארבעטסט מיט די כח פון ימינה מיט די מיט מ'לייגט אוועק די אלעס אין זייט און די ארבעטסט אין צו אין די זע זאכן נישט דאס מיט דעם גייט דאס אריין אינעווייניג ס'קריכט אריין אינעווייניג אבער ס'שטערט די ס'הייבט אן צו שטערן נאכדעם בשעת מעשה ווייניגער דארטן seven October האט זיך געזען זאכן וואס נישט מען קען נישט פארשטיין די רשעות זייערע האט מען געזען מען האט געזען די רשעות זייערע. אבער בענצי לאמיר רעדן תכלית אמת'דיג, דו זאגסט אז דו קומסט אן צו א call, זעסט עפעס נישט געשמאק לייגסט עס אין זייט, ווי לאנג קען מען עפעס לייגן אין זייט? צוביסלעך גייט עס גייט עס צוריק קומען. right, ביסט גערעכט הונדערט פראצענט, דאס אונז זענען יעצט אין זאקא איז דא ס'איז דא חתן וואס זיי גיבן פסיכאלאגים וואס זיי ארבעטן, כ'קען דיר זאגן די ערשטע מאל מיר גייען אריין ביי כל מיני פסיכאלאגים, יא נישט, דו טראכט, יעדער איינער טראכט מיר וועט עס נישט שטערן, מיר שטערט עס נישט, כ'בין א שטארקער. כ'בין א שטארקער. נא נא נאט, ס'עסט, ס'עסט, מ'עסט, מ'עסט, דו כאפסט נישט אז ס'איז פון דעם, דו ביסט אסאך מאל נערוועז, דו ביסט אין pressure, דו כאפסט נישט אז ס'איז פון דעם, מיינסט וועגן וועגן אנדערע זאכן, אבער א גרויסע חלק איז וועגן דעם, חוץ פון די זייטיגע זאכן וואס דו האסט אנדערע פראבלעמען, צו מענטש האט פרנסה, צו מענטש האט מיט קינדער, צו אבער דאס איז אמאל דער עיקר, אז דאס אז דאס פותר זיין, עס מאכן גרינגער, אלץ ארום ארום וועט זיין אסאך גרינגער אויכעט. דאס האלטן דאס האב איך יעצט די לעצטע יאר, איך בין געוועזן אויכעט, האב געמיינט בן צוירינג, ער איז שוין פערציג יאר, פינף און דרייסיג יאר פארטיג אין דעם, דער דארף נישט, ניין, כ'דארף נאך מער ווי אלע אנדערע, און נאך אויב, און איך קען דיר זאגן צוליב מיר ווען מ'איז געגאנגען מענטשן האבן זיך מער געעפנט, ווייל זיי האבן געמיינט איך בין א שטארקער, אויב איך קען זיין שטארק, איך וויל ווייסט איך בין די זעלבע שטארקייט ווי ער, צו ווי מיר, צו ווי אנדערע וואס ארבעטן שוין דרייסיג פערציג יאר. איך קען דיר זאגן מיט געוועזן, עס האט מיר שטארק אסאך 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 געהאלפן, ווי עס איז מורא'דיג אסאך געהאלפן, איך בין געווען פאר צוויי וואכן דריי וואכן האט מען געמאכט א שבת, זאק האט עס געמאכט אין א האטעל וואס ס'איז שוין געוועזן פאר דעם צוויי, מ'איז געוועזן שוין דריי טעג אין א plane וואס מ'האט גערעדט א גאנצע צייט וועגן דעם, און שבת איז געוועזן ממשיך זיין צו ווערן דארטן צו קומען צוזאמען, צו זינגען צוזאמען, רעדן צוזאמען, ס'העלפט מורא'דיג, כ'האב נישט געוואוסט ווי ווייט ס'העלפט, ווען איך ווייס אז ס'העלפט אזוי וואלט איך עס שוין געמאכט פאר צוואנציג יאר צוריק, וואס איך האב געמיינט אז ס'שטערט מיר נישט, און ס'האט געשטערט אויכעט אבער נישט אזוי ווי יעצט, אבער נישטא, יעדער איינער מוז עס מאכן. און דו גייסט נאכאלץ? כ'בין געווען פאר צוויי וואכן דורך, ס'איז דא נייע קורסן פאר מענטשן, אבער יעדע, ס'איז געוועזן די ערשטע מאל איז געוועזן דריי פיר טעג, שפעטער איז געוועזן נאך צוויי טעג, ס'איז געווען א שבת, און ס'איז ממשיך, אבער ס'ווייסט דאך, ס'איז גייט נישט איין טאג אין די אנדערע. וואס און זק"א צאלט אויס די therapy? אלעס, יא זק"א צאלט אויס therapy. איך שטעל מיך פאר אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען נישט אזוי שטארק ווי דיר. right, יא, ס'איז דא מענטשן וואס זענען אין האספיטל. יא? זק"א members זענען אין די האספיטל? צוויי. ווי לאנג שוין? יעצט עס האט געדויערט ביז זיי זענען אריינגעגאנגען, יעצט איז דא עמיצער דארטן, דא עמיצער וואס געפינט זיך יעצט דארטן, עמיצער איז ארויסגעגאנגען, אבער ס'איז דא עמיצער, און איך קען דיר זאגן אויכעט, ס'איז דא אסאך, בקיצור. די מענטשן וואס האבן זיך וויי געטון? ניין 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 נישט עד כדי כך. וואס איז די סימפטאם וואס מאכט א מענטש שפירן אדער אפשר זיין זיין ווייב און קינדער שפירן אז ער מוז ער מוז גיין זוכן הילף? וואס זעען זיי? קודם קודם כל וויל איך זאגן ס'איז געוועזן מיט יארן צוריק איז געוועזן אין מחנה יהודה איז געוועזן א suicide וואס צוויי טוריסטן האבן זיך געפלאצט איינער פון די זייט און אויף די זייט איינער פון די פון די זייט שוק און איינער פון די אנדערע זייט שוק אין איינמאל. okay. געדענק איך ס'איז געווען וואלונטירן, א וואלונטיר האט געזאגט, האט מיר געזאגט, איך קען עס נישט, איך קען עס נישט איבערהאלטן, ס'איז געווען דארטן, מ'האט צוזאמגענומען דארטן די אלע pieces האט מען צוזאמגענומען, אבער ס'געווען פיצא איז דאס געווען דארטן אויכעט בהמה פלייש וואס מ'פארקויפט דארטן, מ'האט נישט געוויסט וואס און ווען, ווייסט נישט וועם עס איז צו די מענטשן, צו וועם ס'געהערט צו די בהמה, צו געהערט צו די chicken, ס'איז געווען, ס'איז נישט געווען פשוט, די מענטשן האבן נישט געקענט. יעצט, מ'איז קודם כל. מ'זעהט אויף א מענטשן, ס'איז דא מענטשן בפרט א משפחה, איך ווייס ס'איז געווען דארט פאר צען פופצן יאר צוריק איינער א מלמד וואס זאגט אין דעם, עמיצער קומט צו מיר, מ'זעהט אין די אין די אין די קלאס אז דער מלמד איז נישט מיט נישט צווישן די קינדער, ער לערנט מיט זיי אבער ער קען נישט איבערגעבן דער קאמאנדע ווען דו האסט צולאזט דא צולאזט דארטן, און ער הייבט אן צוביסלעך צו רעדן וועם די קינדער איז מיר געוועזן, כ'האב געזען ער און וואס האט אנגעהויבן געמאכט א stop מ'האט אים פארשיקט, מ'האט אים אריינגעשפילט אין אן אנדער פלאץ, ער האט מיר געזאגט, עס האט מיר שטארק, יעדער איינער וויל ווייזן אז ער איז שטארק, אבער. ס'איז דא מענטשן וויפיל זיי מיינען אז זיי שטארק אבער זיי געבן עס ארויס, מען זעט זיי געבן ארויס. קען דער מענטש ווי ער גייט, ווי ער שטייט, וואס ער טוט, ביים דאווענען, ביים לערנען, אז ער נישט מיט דיר, אז נעכטן איז ער געוועזן אנדערש אויסגעקוקט, יענע וואך אנדערש, במשך די וואך, אמאל זאגסטו איין טאג זעסטו א מענטש צו ער פילט זיך נישט גוט צו ער איז געקומען, אמאל זעסטו א וואך צוויי דריי פיר, ער איז נישט מיט אונז, מען זעט, מען זעט עס, מען דארף נישט זיין קיין גרויסער דאקטער צו דעם. דו האסט פריער געזאגט אז ס'איז כדאי אז מענטשן זאלן גיין צו זייערע שכנים אריינקלאפן ביי זיי. דו מאכסט עס אויך, דו מאכסט עס אויך מיט דיינע members? וואס הייסט? check in, האלא ביסט okay? ווי שפירסטו? ס'גייט דיך אריבער עפעס? ווילסט רעדן וועגן דעם? אין seven October, אין seven October, איך קען עס נישט מאכן, איך קען עס נישט מאכן אויף יעדע call, ס'ווענדט זיך וואס די call איז. ניין, איך מיין, איך מיין זייט seven October. יא, אוודאי האט מען עס געמאכט, אונז האבן עס געמאכט, און נישט נאר אונז, די די הנהלה, די אחראים, מען האט עס געמאכט, מען האט געזען, מען האט געווען בקשר, מען האט זיך געשריבן מיט זיי, מיט יעדער איינער, מען זעט, מען זעט למשל די תגובות, די ענטפער פון יעדער וואס ער שרייבט, און מען זעט, מען קען זאגן, מען האט געקענט זאגן אז דער האט א פראבלעם, דער האט א פראבלעם, ער זעט אז עפעס איז דארטן דא, אסאך מאל קען מען call ן אין שטוב, זעהט מען דארף האבן הילף, טאמער ס'איז. אה רעדסט מיט מיט די ווייב אדער? אמאל קען מען רעדן מיט די ווייב אויכעט, מ'קען אדער מיט א גרעסערע קינד, נישט א קליין קינד פון צען יאר, אדער א גרויסע קינד פון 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 אכצן צו פון צוואנציג צו חתונה געהאטע קינדער, פרעגט מען check זיי קוק נאך טאמער ס'איז אלעס בסדר, ווייל איך פיל איך האב א הרגשה קען זיין איך האב א טעות. ס'דא אמאל קענסטו מאכן א טעות, אמאל קען זיין א אנדער pressure, נישט די דווקא די זאך, ס'דא נאך נאך זאכן, אמאל געזונט זאכן, ס'איז געווען זאכן טאקע וואס איז געוועזן, ס'דא מענטשן וואס זיי גייען ארויס גיין, למשל זיי גייען א, נישט seven October, סתם אויף א call, זיי האבן אייגענע פראבלעמען, אמאל גייען זיי ארויס, גייען זיי אביסל ארויס אויף א call, זעהן זיי אז מה מה, ווי זאגט מיר עמיצער? כ'האב געזען ערגערע זאכן, איך קען זיך אביסל בארואיגן אויף מיינע זאך, ווייסט איך מיר, וואס איך גיי אריבער איז נישט אזוי שטארק וואס יענער גייט אריבער, אמאל קוקסטו וואס יענער, ווי זאגט מען, יענער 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 גארטן, אמאל איז גרינער אבער יענער גארטן איז אסאך ערגער ווי מיינע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יא, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דו שפירסט אמאל אז דו גייסט פשוט צאמפאלן, דו קענסט מער נישט אויסהאלטן די אלע צער וואס דו האסט מיטגעמאכט? צאמפאל קען איך נישט זאגן צאמפאל, אבער איך ווייס איך גיי אזוי מען זאגט, אזוי זאגן נאכגעלאזט אזוי ווייסט דאך אזוי, כ'האב נישט קיין כח, ווען איך קען ווען איך קען נעמען איצט גיין אין א האטעל אויף א וואך צייט און זיך אפרוען דארט פארמאכן אלע טעלעפאנען, אבער מיט דעם גייט עס אויך נישט, אמאל קען איך גיין אויף א האטעל, כ'בין געווען למשל כ'בין געוועזן די לעצטע שבת בין איך געווען אין א האטעל, כ'האב חתונה געמאכט מיטוואך, כ'האב חתונה געמאכט, לעצטע מיטוואך האב איך חתונה, נישט די מיטוואך, לעצטע האב איך חתונה געמאכט, כ'בין אויפן טעל מיטן, ווייסט וואס מיינט מ'קען זיין רואיג אדער פארסט ארויס אמאל אויף א מירון פארסט ארויס סתם א טאג צוויי פארסט ארויס מירון דארט די call לויפט דיר נאך בפרט ווען אחראי דא די call לויפט דיר נאך צו אויף אנדערע סארט ס'איז נישט אויף די זאכן נישט נאר דווקא אויף זאקא זאכן צו אויף פארלוירענע קינדער צו אויף אנדערע פראבלעמען פאליציי פראבלעמען צו איינס מיט א אנדערע הילף קענסט נישט זיין איך קען שלאפן א נאכט צוויי שעה דריי שעה א נאכט אמאל דאס אויך נישט. איין נעכטן ביינאכט, געגאנגען א quarter נאך איינס שלאפן, צען צו צוויי וועקט ער מיר אויף, א call, געענדיגט מיט די call, איך בין אהיים געפארן, איך גיי אויף די שטיגן, פיר אזייגער. גיי צוריק איך האב נישט שום צו אריינגיין אין שטוב, כ'האב נאך א call. Wow. און ווי סאך calls טראכסטו דורכאויס די יארן ביסטו שוין געווען? ס'איז דא הצלה calls און ס'איז דא טויטע calls ווי מ'זאגט. ס'איז שווער צו זאגן. שווער צו זאגן. ס'ווען דאך די מוצאי שבת די בילד וואס איך האב דעם קינד דאס געדענקסטו? די קינד וואס מ'האט געטראפן? ניין. וועלכע? ס'איז געוועזן א מעשה מיטן קינד מוצאי שבת א suicide bell? כ'ווייס נישט אויב איך קען די מעשה. דארט די גאנצע וועלט קען די מעשה. לאמיך הערן. ס'איז געוועזן די מוצאי שבת איז געוועזן א suicide אין דא אין בית ישראל חיים עוזר, איך האב געזען פון מיין שטוב. ס'איז געווען אויף א באס? ניין נישט א באס אין מוצאי שבת א טוריסט ס'איז געווען א ס'איז געוועזן דארטן א שבת בר מצוה פון בעלי תשובות. Okay. די עפעס האט עס אנגעפירט, ס'איז געווען מוצאי שבת, ער איז געקומען פון האטעל צו די צו די בית מדרש דארטן ווי ער איז זיך אין בית ישראל, דארטן, ס'געווען דארטן אפשר פערציג פופציג חברה, דארטן א טוריסט איז אריינגעגאנגען צווישן די זייט אויפגעפלאצט. ממש ביי מוצאי שבת. דארטן איז געווען דארטן אסאך קינדער געהארגעט דארטן, אויך מענטשן, אויך עלטערע. איך האב געזען פון מיין שטוב, איך האב עס געזען, פונקט ווי ס'איז געשען, כ'בין אראפגעפלויגן מיט די אמבולאנס בין איך אראפגעפלויגן, ס'איז געווען א פייערלעשער שוין געווען דארטן, איך האב געזען איינער דארטן אין די פייער וואס איז געווען דארטן, איינער צורירט זיך אין די פייער רירט זיך עפעס, בין איך אריינגעלאפן, דער פייערלעשער האט נישט געוואלט אריינלאזן, ער האט מורא געהאט ס'קען זיין אסאך מאל נאך א נאך א נאך א פלאצט אויף קען נאך א אויפפלאצן. Okay. האב איך ארויסגעדרייט פון אים, איך האב ארויסגעכאפט דעם קינד פון די פייער, מאך CPR, און פארברענט די אפילו די אביסל די פיס, און א האלבע מינוט שפעטער איז געווען נאך א באם, און עס איז געהארגעט געווארן נאך מענטשן, און איך בין א האלבע מינוט שפעטער דארט בלייב איך מיטן קינד דארטן, און דער קינד היינט כאחד האדם, א שפילער, ער שפילט שמעון לעווי, הידוע. אים געראטעוועט. יא. ער האט קינדער היינט. נאך בקשר מיט אים? אוודאי, איך בין בקשר, איך האב נאר א יאר שפעטער האב איך געוואוסט אז ער איז דאס. איך האב נישט געוואוסט גלייך אז ער איז דאס. נאר יאר שפעטער געוואוסט אז ער איז דאס. איך בין בקשר מיטן טאטן מיטן אלעמען. ס'איז געווען די באוויסטע בילדער געוועזן. איך האב נישט געוואוסט. איך שטעל מיך פאר אז דורכאויס די יארן ביסטו אריבער אסאך אסאך שווערע מינוטן. יא. און איך בין זיכער אז דו האסט געשפירט אסאך הפך השמחה. וואס מיינסטו צו זאגן? טרויער? יעדע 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 נאך יעדע שווערע עפעס געשעהט, אוודאי קען גיין גיין צו שטיין מיט א שמחה, ס'איז מיר וויסן וויפיל מאל גיי בין איך געגאנגען נאכדעם צו א חתונה צו א קינד מיינע צו א בר מצוה קינד מיינע. גלייך פון א call? יא. וויאזוי ווי אזוי טאקע? ס'איז מורא'דיג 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 שווער, ס'איז נישט פשוט. מ'גייט פון איין mode צו די צווייטע mode. און וויסן אינמיטן, ער קען זיין אינמיטן די חופה, קען זיין די ווייסט ווען אמאל איינער פון די חופה קען זיין כ'האב געוויינט מער נארמאל מער נארמאל, עס האט גערינען צער מער ווי נארמאל ווייל דאס געהאט געמישט, אזוי קוק דא און דא קום איך צו א שמחה און ווייסט דאך און ס'איז נישט פשוט, וויפיל מאל פון נאך א שמחה גיי איך צו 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 א call, נישט די ערשטע מאל, נישט די ערשטע מאל, נישט די לעצטע מאל, ס'איז מיר אפאר מאל געוועזן. דו האסט אזא switch וואס דו קענסט. סטאפן? יא, לייגן אלע געפילן אין זייט און פשוט זיין אין די מינוט. ביי מיר אליין? צו מיר אליין? יא, פאר דיר אליין, אין די הווה. ס'איז שווער, ס'קען זיין, דו מאכסט א שמחה, א משפחה, א קינד, דו נעמסט זיך צאם מיט די משפחה, הייבסט אן צו, אבער יעדע מאל אבער באקום איך א טעלעפאן אינמיטן הער פון דא פון דארט, אויף א פראבלעם, אפילו איך גיי נישט ארויס גלייך, אדער איך שיק א אנדערן ארויסגיין צו די, אבער מיין א חלק האב איך שוין פארנומען אויף דעם call. ווייל איך ווייס איך דארף עס באגלייטן ווייטער צו די איימצער איז דארטן, עס האט מיר שוין ארויסגענומען פון די פון ארויסגענומען פון די פון פון מיין ריכוז אזוי ווי מען זאגט, איך בין שוין נישט די איך בין שוין נישט די זעלבע זאך ווי איך בין געוועזן. דא קען געשען אמאל א שבת אמאל שבת קען געשען, ביי מיר עסן ביי מיר עסן בחורים יעדע וואך שבת עסן בחורים שוין יארן. צען פופצען צוואנציג, מען זיצט, מען זינגט, דעם זינגען שבת, דאס איז אויכעט איינע פון די וואס גיבט ארויס די גאנצע ענערגיע. דו ביסט געווען אין מירון? אין מירון בין איך נישט געוועזן, איך בין געווען אין אבו כביר, נישט אין מירון. אהא, זיי מסביר פאר די עולם, וואס איז אבו כביר? אבו כביר אזוי, א מענטש, אבו כביר איז א פלאץ, א שטאט. יא. א שטאט? אבו כביר איז אין תל אביב, איז דא עס הייסט א געגנט וואס הייסט אבו כביר. okay. ס'איז דא א תפיסה אבו כביר. א געגנט הייסט אבו כביר. ס'איז נישט ס'איז נישט ס'הייסט מכון המכון מכון למשפטית. דאס איז א פלאץ וואס מ איך געדענק נישט ווי מ'רופט עס אין אמעריקע דארטן וואס מ מ'שניידט מ'טשעקט. אבו כביר forensic institute. איז אבו כביר אבו כביר ס'געפינט זיך אין אבו כביר. אהא. די פלאץ איז אין אבו כביר, ס'איז נישט, ס'איז נישט דער פלאץ וואס הייסט ריץ מכון הפאטאלאגי אין אבו כביר, דארטן געפינט זיך עס, ס'קען זיין אין תל אביב, אז עס געפינט זיך דארט. יא, אבער ווען מ'זאגט די צוויי ווערטער, ווען מ'זאגט אבו כביר, מענטשן ווייסן וואס מ'מיינט. יא. ס'איז א פלאץ ווי נאכדעם וואס א גוף קומט אן. קומט אן, אדער מאכט מען, מאכן זיי טעסטן. שיין וואס א טעסטן זיי מאכן, שיין צו וואו יעדער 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 איינער יעדער יעדער זאך לגוף הענין, עמיצער וויל וויסן צו צו ס'איז drugs, צו ער וויל וויסן צו איינס האט אים געשטאכן געהארגעט צו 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 דא אזויפיל זאכן איז דא וואס מען קען טשעקן, מען קען וויסן אז מען האט אים געהארגעט צו נישט געהארגעט, צו ס'איז סתם צו ס'איז צו ס'איז סתם א נאטירליכע זאך אדער נישט. יא אדער נישט. אבער נישט אלע קומען אן דארט נאר ווען ס'איז דא א ספק. יא נישט אלע קומען אן, ניין. okay, איז וואס האסטו געטון דעמאלטס מיט ווען ס'איז מירון? דארטן דארטן האט מען געברענגט די אלע bodies, ס'איז אויך געווען א פאליטיק שטיקל, מ'האט געקענט אלץ ענדיגן אין מירון, מ'האט געברענגט אלע bodies האט מען געברענגט אין אבו כביר. ווער האט געמאכט די שטיקל? איך ווייס נישט פונקט וואס איז געווען די פאליטיק, איך ווייס נישט וואס איז געווען, מ'האט געקענט ענדיגן די גאנצע מעשה אין מירון און ברענגען צו קבר ישראל גיכער, אבער מ'האט מחליט געוועזן כאילו אזוי ווי ס'איז דא אזויפיל bodies און מ'קען האבן א mistake אינמיטן, מ'זאגט יא טעות און נישט טעות, און ס'קען זיין טעותים, ס'איז געווען מקרים ביי suicide אדער ביי גרויסע accident, 402 402 באס וואס איז געפארן אויף בני ברק האט זיך איבערגעדרייט ווי נאך אפאר געהארגעטע דארטן, פארוואונדעטע, מען קען און מען קען און mistake. האסטו געווען דעמאלטס mistakes? איין געווען mistake איז געווען דארט איין mistake איך ווייס נישט. מ'האט איינעם באגראבן נישט ריכטיג? ניין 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 נישט באגראבן ס'איז אנגעקומען אבו כביר מ'האט געמיינט אז דאס איז געוויס דער פלוני? פלוני און דער פלוני די אנדערע פלוני איז געווען אין שפיטאל בכלל. אה. ס'איז דא אזא זאך. מ'האט דיר געגעבן פאר די משפחה? כמעט. וואו. כמעט. פארוואס? ווייל ס'איז געווען דארטן א פרוי און די די טאש אירע איז געווען לעבן מיר, פשוט האט זי געפלויגן פון לעבן מיר, נישט עס איז אירע געוועזן. אהא. האט מען געמיינט און מ'האט געקוקט די בילד, מ'האט געקוקט די בילד, האט געמיינט ס'קען אויסקוקן אזוי ווי דעם. שפעטער האט מען האט מען געדארפט מברר זיין פאר די פאליס וויפיל פארוואונדעטע דא אין שפיטאל. גיב מיר די נעמען פון פארוואונדעטע אין שפיטאל. מ'גיבט מיר די נעמען פון פארוואונדעטע אין שפיטאל, זאג איך איינע פון די וואס געפינט זיך יעצט דא בכלל. אין אבו כביר, עס איז נישט דאס. האט מען פארשטאנען אז עס איז געווען א טעות. האט מען יענעם געמאכט א stop אויף אלעס, געדענק איך עס איז געווען ביי די accident, נאר דורך DNA. איז דאס איז איז דאס איז איז דאס איז געווען דאס איז געווען די עיקר פון פון מירון, מען האט געוואלט מאכן זיכער זיין אז דאס איז יעדער איינער און איינער. בין איך געוועזן דארטן, ווייסט דאך, צו וואס מ'קען מער מזרז זיין, ווייסט דאך משפחות וואלט מאכן לוויות פאר פאר שבת נאך, ס'איז נישט געווען פשוט ווייל ס'האט זיך אנגעהויבן אלץ פרייטאג, ס'איז געווען אפאר לוויות פאר שבת אבער רוב לוויות איז געווען מוצאי שבת זונטאג. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, South Side Sandwich Shop. Are you sick of יום טוב food? איך בין נישט, איך האב זייער שטארק ליב די יום טוב'דיגע עסן, סיי די געפילטע פיש, און די פלייש, און די האלעפטשעס, און אלע מאכלים וואס מ'עסט אויף יום טוב, אבער איך קען אויך enjoy ען א גוטע smoked piece of meat, that is good stuff. מ'פלעגט צו זאגן אז גערייכערטע פלייש האלט זיך לענגער, ס'מאכט א מענטש שטארקער, שטערקער, און ס'מאכט אים לעבן לענגער, I don't know if that's true, אבער די טעם איז זיכער זייער גוט, people really enjoy a good piece of smoked meat, and cousin יצי at South Side Smokehouse does it really really well. ס'איז אין לעיקוואוד, three fifteen Cedar Bridge Avenue, זיי האבן די בעסטע sandwiches, די בעסטע smoked meat platters, און אויך אוודאי כל מיני אינטערעסאנטע side dishes און soups און salads, trust me, you're gonna go in there, you're not going to regret it. איך האב קיינמאל נישט געהערט פון מיינע חברה אז זיי זענען אריינגעגאנגען אין South Side און זיי האבן חרטה געהאט, never happened. איך הער אבער כסדר אז מענטשן גייען אריין, זיי ווילן גיין נאכאמאל, so, go to Lakewood, go to three fifteen Cedar Bridge Avenue, go to Cousin Yitzi at South Side Smoke House and enjoy some amazing food. The phone number ביי Cousin Yitzi איז seven three two nine six one six one two six, that's seven three two nine six one six one two six, אדער קענסטו גיין צו די website I want Southside dot com, נאכאמאל, seven three two nine six one six one two six, tell Yitzi I sent you. Last but not least לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, Daily Giving. ס'דא א מצוה צו געבן צדקה, ס'איז זייער א גוטע זאך, פאר אסאך reasons, number one, מ'העלפט מענטשן, that feels good, number two, מ'העלפט זיך, ווען א מענטש געבט צדקה, ס'מאכט אים מער generous, ס'מאכט אים פילן בעסער, כ'בין א giver, feels good to be a giver, give some צדקה, Daily Giving קען דיך העלפן צו געבן איין דאלער צו צדקה יעדן טאג, נישט נאר דעם, באקומסט אן אימעיל יעדן טאג, און זיי זאגן דיך צו ווי דיין געלט איז געגאנגען. It's a nice thing, איך האב ליב צו קוקן יעדן טאג מיינע emails און זען, אה היינט איז מיין געלט געגאנגען צו הצלה, מארגן גיי איך קוקן און כ'וועל זען אז די געלט איז געגאנגען צו חי Lifeline, אפשר די טאג נאכדעם וועל איך זען אז די געלט איז געגאנגען צו RCCS אדער צו כולל חבד, we love כולל חבד. Join Daily Giving, it's gonna feel good, you gonna feel like a giver every day, יעדן טאג באקומסטו די מצוה פון צדקה, it's a great thing to do. Tell them שלומי זיין sent you, go to daily giving dot org, that's D A I L Y G I V I N G dot O R G. Enjoy Daily Giving, trust me, giving feels good. צו אדווערטייזן אויף טיף טיף, call seven one eight three nine five three four six five. יעצט לאמיר צוריקגיין צו די פאדקעסט. דורכאויס דיינע אלע יארן פון ארבעט, איז דא עפעס איין message, איין מסר וואס דו האסט ארויסגענומען פון דיין ארבעט וואס דו נעמסט אן ביי דיר אלס א זאך וואס דו לעבסט מיט דעם? אז מ'דארף מכבד זיין יעדן איינעם, באמת, מ'דארף קוקן אנדערש דעם לעבן, די לעבן איז נישט אזוי ווי מ'מיינט אז ס'איז אזוי ווי ס'פיתה אזוי ווי ס'פארט, היינט האסטו אויסגעזען אזוי, געלאכט און מארגן האב איך דיר געטראפן אנדערשט. ממש אנדערש. מ'דארף מעריך זיין דעם לעבן, און אויכעט און אויכעט צווישן צווישן מענטשן, ווייסט דאך נו. מעריך זיין א מענטשן, נישט טשעפען קיין מענטשן, עס איז נישט פשוט וויסן, עס איז דא מענטשן וואס איך האב נעכטן גערעדט מיט זיי, היינט זענען זיי היינט זענען זיי אוועק. עס גייט יענע וואך א איד א פיינער פיינער איד א חברה קדישא מאן, איך האב גערעדט מיט אים דאנערשטאג האב איך גערעדט מיט אים. און שבת איז ער אוועק, יא, איך בין געווען נישט, איך האב נאך א זאך, איך האב געמאכט נאך א זאך, איך האב געשיקט ערב שבת א גוט שבת, און איך האב געוואלט שיקן א אנדערן, נישט פאר אים, איך שיק אים קיינמאל נישט, ערב שבת האב איך עס אויסגעמעקט, ווייל איך שיק אים קיינמאל נישט, שוין וויאזוי פלוצלינג שיק איך אים גוט שבת, אבער עס האט מיר געבאדערט וואס איך האב עס אויסגעמעקט, האט מיר געבאדערט וואס איך האב עס אויסגעמעקט, איך האב שוין געשיקט האב איך געהאט א mistake, איך שיק א אנדערע אנדערע נאך א גוט שבת, ס'איז זעלבע נאמען, פארוואס האב איך געדארפט אויסמעקן? אמאל האב איך געטראכט אפשר האט ער געזען און ער האט געטראכט איך האב אויס וואס האב איך אויס וואס א זאך האב איך אויסגעמעקט וואס האב וואס א זאך האט ער האב איך געוואלט ער זאל נישט זען. ס'האט מיר געבאדערט. יעצט אז דו ביסט געקומען דא פאר די אינטערוויו איז האסטו געלאזט דיין אמבולאנס אינדרויסן? יא. דו קומסט אמאל אן צו לאמיר זאגן א געשעפט ערב שבת קויפן עפעס אדער גייסט צו באזוכן א חבר און מענטשן הייבן אן צו ווערן נערוועז און זיי. יא, אסאך מאל, וויפיל מאל איך קום אראפ זעה איך שוין א קופקע מענטשן שטייען דארטן ארום די אמבולאנס זעהן וואס איז געשען, איך קום אראפ, איז געשען עפעס? וואס איז געשען? ווער איז אוועק? ווי איז אוועק? אלץ איז בסדר, ס'איז דא מאל וואס לייגט עקסטער אוועק אין א זייט, אויב איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין ברירה לייג איך אויף איך לייג עס, לייג עס אוועק אין א זייט אז ס'זאל נישט נישט חושד זיין, אסאך מאל איך גיי אין כל מיני פלעצער, איך האב א meeting, איך דארף גיין, ווייל איך וויל נישט גיין קומען ארויס פרעגן וואס איז געשען, אסאך מאל האב איך עס. ווייל ליידער דיין דמות, דיין אויסקוק, מענטשן אין זייער מח, זיי גלייכן עס צו צו כל מיני טראגעדיעס וואס זיי האבן געזען ווי דו ביסט אין די נייעס, קומסט אמאל אריין צו א שמחה און מענטשן ווערן. איז וועגן דעם אזוי וועל איך דיר זאגן, ס'איז דא אמאל וואס איך, ס'איז דא אסאך מאל וואס איך מוז גיין מודיע, גיי איך מודיע זיין משפחות. פארוואס פאלט עס אויף דיר? ס'איז דא ביי אונזער פרימע בכלל. ס'איז דא וואס איך וואס איך גיי מיט די פאליציי צו מודיע זיין. דאס איז איינס פון די ערגסטע זאכן. צו וויסן דאס איז אמאל ערגער ווי די suicide, ערגער ווי די עקסידענט, ערגער ווי דאס גיין מודיע זיין משפחה. קודם כל איך וואס איך טוה אלעמאל, קודם כל איך מברר ארום ווער איז דאס די משפחה, טאמער ס'איז א פרוי, טאמער ס'איז א מאן, צו ער ליידט אויף עפעס, ער איז געזונט, נישט געזונט, איך האב אלעמאל ליב ס'זאל זיין קודם כל מודיע זיין עימיצן פון די משפחה ארום דעם, ער זאל מיר באגלייטן, ווייל טאמער די א פרוי איז אליין, אדער א מאן אליין אין שטוב, איך קום מודיע זיין, ער ווייסט וואס וואס איז אים אראפגעפאלן פלוצלינג, אדער פאר עס האט ער איימיצן וואס ער קען אגב ארומנעמען איימיצן א משפחה לעבן אים, פרעגט אויס טאמער איך האב איימיצן למשל בדרך כלל נעם איך מיט איימיצן פון נאך איימיצן פון הצלה וואס ער ווארט מיר אונטן נישט ער קומט ארויף מיט מיר, טאמער ס'געשעט עפעס ער זאל וויסן גלייך צו מ'קען אים געבן עקסטער גלייך הילף. און ס'איז געגאנגען מודיע זיין, ס'האט געהאט איינמאל וואס איז געגאנגען אין דא אין רחוב גאלדא מאיר דא אין ירושלים, אריבער געגאנגען, ס'איז געווען א איד וואס איז געגאנגען מודיע זיין אז זיין קינד איז אוועק. וואס איז געשען אין יענע. ס'איז א accident געוועזן. געגאנגען זאגן דיין קינד איז אוועק. וויאזוי מאכסטו עס? נישט פשוט, מען דארף גיין שטאטלעך, זאגן שלום, איך קום מיט עימיצן, זיי גייען נישט אליין, זיי גייען מיט עימיצן פון די משפחה, וואס איך האב שוין געזאגט פאר דעם עימיצן, אז די קינד איז אוועק, אז די קינד איז ס'איז א accident, די קינד איז א שווערע מצב, נישט גלייך, נישט גלייך זאג איך וואס א שפיטאל, זאג איך איך ווייס נישט וואס א שפיטאל פונקטליך, ווייל איך גיי זאגן וואס א שפיטאל, איז מען שוין וועט מען גיין לויפן צו די שפיטאל, אבער שוין נישט אין שפיטאל, ער איז אין שמגר. אמאל איז ער יא אין שפיטאל, איז זאג איך עס יא, איז נעם איך אים מיט אין שפיטאל און דארטן זאל מען זאגן, נישט אין שטוב, ווייל טאמער איז אין שמגר, איז צוביסלעך צוביסלעך זאג איך עס, האט ער מיר געזען, האט מיר געזען איז ער אוועקגעלאפן אויף די אנדערע זייט, האט ער געשיקט עמיצן זאגן, ער האט ער האט אקעגן מיר גארנישט, האט מיר געזען האט ער זיך דערמאנט, כאילו מיט די מלאך המוות איז מיר קומען מודיע זיין, וואו. ס'איז נישט פשוט. איינע פון די שווערסטע זאכן צו מודיע זיין למשפחה, די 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 ווייטאג איז אזוי גרויס אפילו ביי מיר צו מודיע זיין אזא נישט פשוט, איך קען אמאל אסאך מאל מיטוויינען עס איז טרערן עס איז נישט עס איז נישט פשוט, נישט פשוט. די זאך וואס דו זאגסט יעצט אז מענטשן זעען דיך און זיי לויפן אוועק אדער זיי. ניין נישט איך נישט פארקערט ס'איז מענטשן וואס זענען מעריך סתם שלום עליכם וואס הערסטו וואס מאכסטו. אה מענטשן וואס דו האסט זיי מודיע געווען? ניין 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 מודיע געוועזן יא ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא מענטשן וואס מאכסטו יא ס'איז דא ווענדט זיך וואס א מענטש איז דא. איך ווייס ס'איז געווען ס'איז געווען א מעשה איז געווען פאר אויך 25 יאר צוריק א א פרוי וואס איז געפארן לג בעומר אין מירון איז דארטן די באס האט זיך איבער געדרייט איז געהארגעט געווארן א פרוי מיט א מאן א גערער אינגערמאן מיט א פרוי די משפחה די משפחה האב איך געקענט ווייל איימיצער פון די דער דער מאנ'ס ברודער איז איימיצער פון גרויסע פון זקא. ער האט נישט געקענט גיין מודיע זיין, האט מיר געזאגט טו א טובה גיי, איך דארף אראפקומען אויף בית שמש מודיע זיין. געדענק איך ווי היינט, ס'געווען זעקס אזייגער אינדערפרי, איך קלאפ אן אין שטוב, ס'איז מיר די מעשה איז מיר נאכגעלאפן צוויי דריי וואכן די מעשה, פארוואס? איך קלאפ אריין אין שטוב, איך פאר איך קלאפ אריין, איך הער א קינד וויינט, ס'איז מיר נאכגערעדט אז די מאמע פארט ביינאכט, און די מאן פארט אינדערפרי, צוטיילט זיך, ער גיבט אכטונג ביינאכט און אזוי. זאגסט א איך א קינד שרייט מאמע מאמע, ווייסט דאך א קינד שטייט אויף ער זעט נישט א מאמע אין שטוב בעט, ווייסט דאך א קינד ווי צוויי יאר. נאך פאר כ'האב געקלאפט, איך שטיי און איך טראכט, איך גיי יעצט קלאפן אין שטוב, גיי קלאפן אין די door. און איך גיי מודיע זיין דעם קינד, נישט דעם קינד, נאר אזוי אין מחשבה, מער גייסטו נישט זען דיין מאמע. דער קינד שרייט מאמע, ווער מיינט מאמע, מער גייסטו נישט זען דיין מאמע, nothing. ווי איך קלאפ אריין אין שטוב, דאן זען דער קינד צולאכט זיך, אט איז מאמע געקומען. אוי אוי אוי. ס'איז מיר נאכגעלאפן די מעשה, און ער ווייסט שוין וואס איך האב נישט ארום, נאך א מינוט גיי איך וואס גייט זיין. נישט איך גיי אים עס נישט זאגן, די טאטע האט געעפנט די טיר, ער זעט מיר, ס'איז נישט מאמע, און איך אריין צוריק אין רום, בין אריין געגאנגען, איך האב מודיע געוועזן, און א חשוב'ן, גאר א חשוב'ן אינגערמאן דער איד, דער ראש ישיבה, היינט איז ער א משגיח אין ישיבה, ישיבה איז ער, גאר חשוב'ן אינגערמאן, האט שוין חתונה געהאט נאכאמאל, האט שוין קינדער פון די אנדערע ווייב, דאס איז מיר נאכגעלאפן, דאס איז איינע פון די שווערסטע זאכן. דו האסט פריער געזאגט אז ווען דו קומסט אן צו א פלאץ און מענטשן זעען דיין אמבולאנס און זיי הייבן אן זיי הייבן אן מורא צו האבן. וואס איז געשען? וואס איז געשען? ס'ברענגט נאר ארויס די point ווי סאך מ'דארף מעריך זיין יעדן טאג וואס גייט אדורך וואס ס'נישט דא קיין אומגליק. יא וואס א שאלה, יעדן טאג וואס נישטא קיין אומגליק. אזוי ווי דו זאגסט, יעדע משוגענער דארף ווייסט דארפסטו דאנקען און לויבן, אפילו ס'איז דאך נישט מיר יא, אבער דעם אריבערגיין, אריבערגיין יעדע זאך אפילו א פשוט'ע נפטר, האסט געהאט היינט א נפטר, א פשוט'ע נפטר, עלטערע זענען א עלטערע איד איז אוועק געגאנגען, בסדר ס'קומט די צייט, די קומט די גיל, אכציג ניינציג יאר, אבער ס'איז געווען א רואיגע טאג היינט. דארפסטו לעבן אפילו אויב ביסטו pressure א גאנצן טאג. יא, פרנסה און דאס יענץ. נישט נאר פרנסה, ביסט אין pressure א גאנצן טאג ס'גייט נישט קומען א call, דו ווייסט ס'גייט קומען נאך א מינוט, איך זיץ דא יעצט מיט דיר, ווייסט נישט ס'גייט זיין נאך א מינוט, דארף זיך אפלאזן אינמיטן, דו האסט געזאגט דאך העלא bye טשאו bye, כ'לאז דיך אפ אינמיטן, ס'דא אזויפיל זאכן, דו ווייסט וויפיל מאל ס'איז געווען אמאל צייט פון די suicide, ס'איז געווען א פסח. גאנצע משפחה איז געקומען, מיינע קינדער, מיינע אייניקלעך זענען געקומען דארטן, און איך געדענק מיינע קינדער האבן מיר געזאגט אלעמאל, זיידי, מיינע קינדער, מיינע אייניקלעך, בלייב סתם דא מיט אונז. פינף מינוט ארום זיי האבן זיך געענדיגט זאגן, איז געוועזן אין קריית יובל, איז געוועזן א איינער האט זיך אויפגעכאפט אין א סופערמארקעט, מ'דארף אויפשטעלן, אוועקגיין אינמיטן, מ'דארף עס לאזן אליין. ווייסט ווי ווייטיג דאס איז? ווייסט ווייסט עס איז געשמאק? פאר זיי נישט געשמאק פאר מיר נישט געשמאק, וויפיל מאל ביים שבת ביים טיש גיי איך אוועק? צו אויף א call נישט אויף אויף א call איך קען גיין פאר אויף הצלה call גיין אויך צו שבת. יעצט ביסטו נאך אלץ אין הצלה? איך קען ארויס גיין אויף הצלה call, איך קען ארויס, ס'איז דא אין די געגנט, ס'איז דא מענטשן וואס רופן מיר ספעציעל. פערזענליך? יא פערזענליך, בפרט שבת אין די געגנט, מ'דארף יא רופן אמבולאנס, מ'דארף יא מחלל שבת, מ'דארף נישט מחלל שבת, גיי נישט ארויס מיטן קאר, גיי ארויס מיטן, גיי ארויס צופיס. דארף יא מ'דארף נישט, אבער דער קומט איינער קומט מיט א מיט א שניט איינער קומט מיט א דארף אריינלייגן די האנט אין האנט ס'איז דאס איז די פשוטע זאך אבער די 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 ביסט פארדייגט די גאנצע צייט אז איך האף ס'גייט זיין בסדר ס'גייט נישט קומען עפעס גייט נישט קומען. היינט איז שוין געווען עפעס? היינט ניין. שוין דארפסט עס העלפן ווייטער. יא. איך שטעל מיך פאר אז א מענטש וואס זעט אזוי סאך צער און שווערע זאכן ווי דו זעסט, פאר אסאך מענטשן וואלט עס געקענט זיין שווער צו זיין בשמחה. דו זעסט אויס מורא'דיג א פרייליכע מענטש. יא, עס איז ריכטיג, ס'איז ריכטיג. מיר זענען קודם כל, מיר זענען דא מענטשן, לדעתי איז דא אלע די קינדער זענען מער, זענען מער מעריך דעם לעבן, זענען מער, זענען שעצן דאס לעבן מער, מער ווי נארמאל לדעתי. ביי מיר איז דאס לכל הפחות אזוי, מען שעצט מער די לעבן. אבער מען דארף אויכעט, חוץ פון דעם, מען דארף זען אויכעט, נישט נאר דאס, מכבד זיין א מענטש, יעדע מענטשן, ער אויס, דו גייסט העלפן א מענטשן, יא? ס'איז נישט קיין חילוק דו העלפסט די מענטשן ווען ער האט א פראבלעם, צו ער האט נישט קיין פראבלעם, סתם אזוי, העלא, bye, ווייסט דאך, העלף יעדע מענטשן. איך פיל, קוק אהער, ביי מיר, איך לעב אין שרעק מער ווי נארמאל אלעמען. פארוואס? איך האב מורא, איך מיינע קינדער האבן נישט געלאזט פארן מיט קיין bike. ווייל האסט געזען אזוי סאך אומגליקן? יא, איך האב נישט געפארן מיט קיין bike. okay, וואס וואס נאך האסטו נישט געלאזט? ס'איז געווען צייט פון די suicide, נישט געפארן מיט קיין buses. כ'האב נישט געלאזט אראפגיין שפילן, ס'איז געווען מאל וואס ס'איז געוועזן א ווי זאגט מען א התראה, ווייסט התראה? א התראה. אז מ'ווארנט. מ'ווארנט יא, אז ס'קען געשען עפעס. ס'גייט געשען עפעס, כ'האב באקומען אין ביפער, מ'האט עס נישט דערציילט אין די תקשורת, מ'האט נישט אין די. אז מענטשן גייען לעבן אין פאניק. יא, מען האט געזאגט. אבער דו האסט געוואוסט. איך האב אנגעגרייט ס'גייט געשען, איך האב געוואוסט ס'גייט געשען, זאג מיינע קינדער גיי נישט אראפ, זיך שפילן, גיי נישט, איך האב מורא. ס'איז די מאל וואס מ'האט געכאפט. געווען דארט, איך האב נישט געזאלט שפילן. ס'איז געדענק ס'איז געוועזן, ס'איז דא די קאמפעני תנובה, זיי געבן ארויס די די מילך, די יא יא, די יאגורט. די יאגורט, איז איינע פון די יאגורט געוועזן אז מ'קויפט דארטן יאגורט און מ'האלט מ'לעקט עס, לעקט אוועק די צעטלעך, מ'קען אריינגיין אין א גורל. קען געווינען. בן ציון האט געווינען א bike. צו מיר איז דאס אנגעקומען אזויפיל זאכן געווען אין די הגרלה, זאכן ס'איז געווען כל מיני סארטן שפילן פאר די קינדער, אבער א bike איז אנגעקומען צו מיר. און א bike לאז איך נישט די קינדער פירן. האבן זיי גענומען פירן דא אין הר זבירה אין א גארטן אזא גארטן דארטן ארומפארן מיט די bike, אבער נישט צו פארן אויף די כביש. דאס איז, כ'קען נישט שווער צו קוקן זען די בייקן פארן אזוי צווישן דארט, דאס איז ביי מיר. און דיינע קינדער טראכטן אז דו ביסט אפשר אביסל צו paranoid? יא. אבער זיי פארשטייען פארוואס פון וואו ס'קומט? יא זיי פארשטייען, די paranoid, ס'איז דא זאגן וואס איך זאג זיי, פאר אלע פאר גרויס פאר מיינע קינדער מיינע אייניקלעך, גיב אכטונג דא גיב אכטונג דא, און איך ווייס אז א חלק ערנסט זענען מיר א חלק ערנסט זענען מיר נישט, ווייל איך ווייס, איך ווייס פון דעם, איך פארשטיי זיי, קען נישט זיין אזוי דאס, און איך בין. איך פלעג מיינע קינדער פלעגן אהיימקומען א פערטל שעה שפעטער פון חדר, א האלבע שעה שפעטער פון חדר, פלעג איך זיי אריינגיין א pressure. Okay. נאך א זאך, אויב האסטו שוין כל מיני זאכן וואס דו לאזט נישט אז דיינע קינדער זאלן טון, וואס וואלסטו געזאגט פאר אנדערע עלטערן אדער אנדערע משפחות? פון וואס דארף מען זיך אוועקשיידן כדי אז ס'זאל זיין מער א safe לעבן? וואס קען זיין אזויפיל זאכן קען זיין, wow ס'קען אזויפיל זאכן, קודם כל קודם כל זאג איך פאר מענטשן קודם כל גייסט ארויס פון שטוב, די מענטשן גייען א האלבע שעה דריי פערטל פון שטוב האבן א קינד דארטן פון אכט ניין יאר, א קינד שלאפט אין שטוב, א baby, גייסט ארויס צו די garbage גייסט ארויס קויף עפעס, א מינוט זאלסטו נישט לאזן דיין קינד אליין אין שטוב, א מינוט נישט. אפילו אראפגיין אין שטוב, אזויפיל זאכן האט מען געזען. וואס קען געשען ווען מ'נעמט ארויס די garbage? א קינד פון צוויי דריי יאר, איך ווייס נישט וואס, ער שטעלט אויף אויפן window, ער בייגט זיך אראפ, ער שפילט זיך מיט פייער, עס איז דא אזויפיל זאכן, איך זאג דיר אפן, עס איז נישט קיין נארמאלע זאך, אבער עס איז געשען, ס'געשעט. לאז נישט א מינוט, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען גיין פאר צו א חתונה א שעה צייט אויך, לאז די קינדער שלאפן, ס'דא א גרעסערע קינד, איך ווייס נישט פון אכט, פון זעקס זיבן יאר, נא נא. איז פון ווי אלט לאזטו די קינדער זיין אליינס אינדערהיים? וואס קינדער, א קינד פון דרייצן פערצן יאר, איך לאז די קינדער אליין אין שטוב, צען עלף צוועלף יאר, אבער ס'דא קליינע קינדער, איך האב, איך בין געווען אזא, איך זאג עס funny משוגע, קיין אפילו אין מיין לעבן האב איך נישט געהאט קיין babysitter אין שטוב. קיין babies? קיין babysitter. אה. קיינמאל נישט געהאט קיין babysitter אין שטוב. אדער איך אדער מיין ווייב. But דו האסט נישט קיין trust? יא. ווייס נישט וואס. הממ. אינטערעסאנט. Okay, וואס נאך וואלסטו געזאגט פאר עלטערן חוץ פון נישט לאזן קינדער אין שטוב? Bikes. No bikes? Bikes. ס'זענען דא די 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 בימבא, ווייסט די בימבא די קליינטשיגע וואס ס'פארט ס'פארט די קליינע קאר די קליינע ס'איז electric? נישט electric. אה וואס די קליינע קינדער פארן. פארן ס'גייט אראפ אויף א טיפן גייט אראפ אויף א דאס ס'פארט אראפ. ווייס ווי מסוכן ס'איז, די גייסט פארסט אראפ אויף א בארג, פארט אויף גיך נישט דאס, און פון א parking גייט ארויס א ווייסט וואס איז געוועזן? אדער די שטייסט און די טשעקסט עס מענטשן ווייטער איך זאג דיר איך זאג דיר נאכאמאל איך בין מער זאג מיר מער צודרייט מער מער ווי נארמאל. איז דא נאך עפעס חוץ פון bikes נישט פון ארויס? כ'קען דיר פונקט זאגן וואס. שווימען. ווייס נישט וואס איז געהארגעט געווארן יעצט פון שווימען, עלטערע בחורים, איך מיין צו זאגן בחורים אכצן ניינצן צוואנציג יאר מען גייט און מען פארט און איך ווייס אליין, קינדער שווימען אליין זיכער נישט, וואס הייסט וואס? אזוי מיין איך. Okay. ס'דא ווייפיל זאכן ס'איז דא, ס'איז דא. ביסט זיכער דו ביסט אנגעקומען צו אסאך קינדער וואס מ'האט געלאזט אין cars? אוודאי, אסאך אנגעקומען. לעצטע נעכטן, צוויי זענען צוויי זענען געהארגעט געווארן א קאר וואס זיי האבן געלאזט אין וואס זיי האבן געלאזט אין אין קאר, צוויי קינדער אין איין צוויי קינדער אין איין דאס. מענטשן מאכן עס מיט די מחשבה, זיי ווייסן וואס זיי טוען? איך פארשטיי טאקע נישט, וואס טראכסטו? וואס טראכסטו? איך רעד נישט זיך איצט וואס איז געוועזן נעכטן. די נעכטן איז געווען משוגע. וואס הייסט אויב ס'איז אויב ס'איז אינדרויסן געווען פופציג איז אין קאר הונדערט. בפרט א שווארצע קאר איז דאס אסאך דאפלט. א מינוט לאזן א קינד אין אויטא? א סעקונדע נישט. יעצט די ענין פון וואס האט גערעדט מען וועגן די פארלארענע קינדער דא פארלארענע כל מיני סארטן. יא, כ'האב דיר געוואלט פרעגן וועגן דעם. וואס איז געשען מיט משה קליינערמאן? משה קליינערמאן קיינער ווייסט נישט. ווי אזוי קען זיין? משה האסט דאך דארטן די מיידל פון אכט יאר אויך וואס איז ניין יאר פון צפת. כ'האב נישט געהערט די מעשה. א מיידל פון ניין יאר, נישט קיין אנטיאפישע מיידל, נישט קיין אנטיאפישע, אנטיאפישע מיידל. Okay. האט זיך געשפילט אונטן. זעט איר אין אין א ווי זי אריין נאך צוויי א שעה אנדערהאלב זענען שוין אהיים געקומען מיר זאלן צו זוכן האט געקוקט אין א די סי אין איינע פון די cameras און זעט ווי זי גייט אריין אין א אין א בנין און פון דארט נעלם געווארן ביז יעצט שוין באלד א יאר. ווי אזוי קען זיין? קיינער ווייסט נישט, ס'איז נישט דא קיינער, ס'איז נישט דא קליינערמאן, ס'איז דא נאך עמיצער, ווער ס'ווייסט דארטן, ס'איז א שטוב מיט זיבן קינדער, אבער אויך נעלם געווארן. א בחור? יא, ער האט זיבן קינדער זאג איך דיר. א א טאטע? יא, זיבן קינדער אין מירון, פון מירון איז ער נעלם געווארן. ווי לאנג צוריק? א יאר פאר קלענערמאן. א יאר צוויי פאר משה קלענערמאן. דו טראכסט די זאכן זענען connected? אלץ אלץ איז אפן, police איז חושד געוועזן אין דעם און דעם האט איז געווען איינגעזעצט. נו, מ'האט ארעסטירט מענטשן פאר קלענערמאן. יא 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 יא. איך קען נישט, ס'איז דא דבר תמיה ביותר. די די ביינאכט שלאפסטו, איך פארשטיי, איך איך האב מיך טיף אריינגעלייגט אין די קליינערמאן case, איך האב געזעצן מיט די עלטערן א לאנגע צייט, פרובירט מעורר צו זיין אין אמעריקע מענטשן זאלן וויסן פון דעם און פרובירן צו העלפן, איך האב איך בין געגאנגען צו מענטשן בעטן זאלן מנדב זיין 10,000 דאלער פאר די סכום אויב מען טרעפט אים. א לאנגע צייט האט עס מיר, איך האב נישט געקענט זיין ביי זיך, ווייל ס'מאכט נישט קיין sense, it doesn't make sense. איך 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 קליינערמאן האבן אונז זקא מיט געזוכט דארטן אין מירון, ווייס וויפיל צייט איז אין מירון. דארפסט וויסן פאר א וואך פאר קליינערמאן איז געווען נאך א בחור וואס איז נעלם געווארן, האט מען געכאפט וואס איז ארויסגעגאנגען און מ'איז נאכגעגאנגען די cameras האט מען געכאפט אבער איז ער געווען טויטערהייט איז ער שוין געטראפן אין נישט ווייט פון מירון, איינע פון די בערג פון מירון. וואס איז געשען אין יענע פאל? ער האט פשוט ווי א פסיכיאטער איז געגאנגען געגאנגען, ס'איז געווען נישט גאר שווערע ווינטער, גאר א שווערע ווינטער געוועזן, זיי האבן געטראפן, זיי האבן געטראפן אבער. דער קליינער מאמע איז אזוי מין נישט. ס'איז נישט ס'איז נישט די גייט נישט אויף פון זינען. דו האלטסט אז ס'איז מעגליך אז ער לעבט נאך? האסט שוין געזען אזא זאך? א מענטש וואס איז נעלם פאר אפאר יאר? ניין. שווער צו זאגן אז ער לעבט. אבער שווער צו זאגן. ווען ער וואלט געלעבט וואלט געווען עפעס א סימן, וואלט געווען עפעס געוועזן א ביז היינט צו געזען דארטן, עפעס וואלט געוועזן. ער געפינט זיך אין א כת אפילו, אין א כת. יא. איינער גייט ארויס וואלט וואלט ער עפעס געזאגט. ווען ס'קומט די לעצטע פאר די לעצטע פאר יאר איז געווען אפאר פעלער פון מ'האט מ'האט צוריק געברענגט פון אדער פון לבנון אדער פון סוריה גופות, bodies פון סאלדאטן וואס זענען געפאלן א לאנגע צייט צוריק. זקא איז בכלל אריינגעמישט אין דעם? ניין. ס'האט מיט די מיליטער, ס'האט נישט מיט זקא. ס'איז דא אסאך מענטשן אין ארץ ישראל וואס ווערן נעלם? ס'איז דא היינט אין ארץ ישראל דארף זיין כמעט ביי די 600 מענטשן וואס מען ווייסט שוין ווי זיי זענען במשך די אלע יארן במשך צוואנציג דרייסיג פערציג יאר. ווי אזוי קען זיין? אמאל קען זיין קוק ס'איז דא מענטשן ס'איז דא מענטשן טרעפסט אמאל נאך צוויי דריי יאר האט זיך האט זיך גענומען דאס לעבן אין א פלאץ וואס קיינער גייט נישט דארט מען האט געטראפן דארטן עצמות האט מען געטראפן מען האט געמאכט DNA האט מען געזען אז דאס איז די מענטש וואס פעלט. עס איז דא מענטשן וואס זיי, למשל אייערנעכטן האט מען געטראפן אין לעם בית שמש האט מען געטראפן א איד וואס אין א קאר וואס אויך פארשטופט א פלאץ וואס האט זיך גענומען דאס לעבן, ס'איז דא וואס נעמען זיך מיט pills, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן מיט pills וואס ס'הענגט זיך, ס'פעלט ס'פעלט געוויסע זאכן, ס'איז דא מענטשן וואס זענען ווילן נעלם ווערן, ס'איז געהאט איך האב געהאט איך געהאט פאר דריי פאר דריי פיר יאר צוריק וואס א איד האט א בחור האט זיך געוואלט נעמען דאס לעבן, ער איז געווען אין רמת שלמה, ער איז אריינגעגאנגען אין א pipe א גרויסן pipe איז ער אריינגעגאנגען וואס מ' וואס מ'ארבעט אויף די די ערד? אויף די ערד. און געוואלט אז מ'זאל עס אנפילן מיט. ניין ניין א pipe וואס מ'האט געדארפט נוצן צו גיין צו גיין אריינלייגן אונטער די ערד. okay. א pipe וואס איז א pipe. דארטן האט ער גענומען האט ער גענומען פילן. דארט האט ער געוואלט זיין דארט האט געזאגט דארטן מ'טאר נישט טרעפן. האט אים איך ווייס נישט פונקט וואס איז געווען האט אים געטראפן. ס'זענען דא כל מיני אמאל אינט וואס האב קשר מיט איינער מיט יחידת יקל וואס האבן אינט. מייק. מייק. יא איך קען מייק. מייק, כ'ארבעט אסאך מיט אים, ער איז א גאר פיינער פיינער איד, וואס איז מיט זיינע מיט זיינע אונז כאפן כאפן מענטשן, ס'איז געוועזן אין אין ליפתא. יא. דער זעלבער וואס וואס האבן געטראפן איינמאל וואס נעמט די pill אין די pipe, האט געזאגט ער גייט זיך אונטערנעמען דאס לעבן, ער גייט און קיינער וועט אים נישט טרעפן. כך היה. האט ער גענומען דאס לעבן, ער האט ער מיט דאן ער געווען אין ליפתא. אה one second, די ערשטע מאל האט מען אים געטראפן ביי נחיים? יא. אה okay. צווייטע מאל איז ער געגאנגען אין ליפתא, דארטן צוואנציג מיט א האלבע שעה האט שוין די פאליציי אנגעהויבן צו זוכן און אונז האבן אנגעהויבן צו זוכן, נישט געטראפן, מייק האט געארבעט דארט אזויפיל צייט, געזוכט די גאנצע געגנט. פשוט איינער וואס איז אריבערגעגאנגען אויף געוויסן פלאץ אין איינע פון די בערג דארט א דאס א קליין לאך דארט איז צו שווער אריין צו גיין דארט איז ער אריין געגאנגען דארט איז ער געבליבן געטראפן נאך א יאר צוויי אנדערהאלבן משהו כזה. ס'דא, ווער ווייסט, קענסט נישט וויסן וואס. צו ס'איז דא חשד וועגן פארכאפט, שווער צו גלייבן, פארכאפט און געהארגעט קען אויך זיין, אבער קענסט נישט וויסן. געדענקסט די מעשה וואס איז געשען מיט א אמעריקאנער בחור וואס ער איז געגאנגען אויף א שפאציר אין ירושלים? סופר, סופר. יא. אין לעיקוואד, איך בין געווען דארטן שבת, א גאנץ שבת זיכן. ווען איז עס געשען ערב שבת? דאנערשטאג? ער איז געווען דאנערשטאג איז ער געגאנגען, דאנערשטאג איז ער געגאנגען, און ער איז דארט געווען צייט שפאצירט דארטן אין ס'הייסט דארטן אין יער יער קריית יובל דארטן דא א יער דארטן, דארטן האט געוואלט גיין דארטן, ס'איז ס'איז אין אין יער בית זית, ס'איז בית זית. די זייט ס'קומט ארויף אויף קריית יובל. גאנג שפאצירן, גאנג מיט א חבר שפאצירן, און ער האט געזאגט ווייסט וואס, ווייסט ווי איז ער נעלם, פארוואס איז ווי אזוי איז ער נעלם געווארן זיין חבר? כ'מיין ער האט געוואלט גיין אין בית כסא. משהו כזה, כ'ווייס נישט וואס איז געווען, געוואלט גיין אין בית כסא, ער איז נעלם געווארן, און מ'האט אים געזוכט. בערך א וואך, ניין? א וואך האט מען געזוכט. דענק יענקל מאיר איז געקומען דא עקסטער, האט געמיינט אים פארכאפט, האט געמיינט כל סארטן זאכן. יא איך געדענק, און איינער מען האט ארעסטירט זיינע חברים וואס האבן געטראכט אז ער האט עפעס געטון. איין חבר, איין חבר, מען האט אוועקגענומען די פאספארט, ס'איז געווען א גאנצע מעשה. יא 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 יא. און וואס איז געשען צום סוף? די סוף איז, איז ער געווען, ער איז געגאנגען א אנדער וועג, ער האט נישט געוואוסט ווי מען גייט, ער האט געטראפן אין א אנדער געגנט, אין קריית יובל, ס'קען גיין אבער ס'איז נישט די געגנט ווי ס'איז אריינגעגאנגען צו גיין זוכן דארט מתוך אן אנדערע געגנט קריית יובל. ער איז געפאלן? ס'הייסט ווייזט אויס ער איז ווייזט אויס ער איז געפאלן, געפאלן נישט געפאלן. מ'זאגט צובראכן די פיס און נישט געקענט גיין? ס'קען זיין, אבער ער געלעגן ער געלעגן וואס איך געדענק וואס ער געלעגן אין א אין אזא נישט ווי וואס איז מ'האט אים ארויסגענומען פשוט ער איז געלעגן אין אזא מדרון אזא אין זייט אזא מדרון וואס האט דא. דאס איז שווער צו פארשטיין וואס ווי אזוי געשעט אזא זאך. ס'קען זיין ס'איז געווען אויסגעטריקענט האט שוין נישט געקענט גיין האט ער געוואלט אפרוען ס'איז שוין געווען פרייטאג שוין שבת ווי גייט ער ווייטער קען זיין ער האט נישט געוואלט גיין קען האט נישט געוואלט גיין אויכעט וועגן ער האט געזיצט אויף איין פלאץ האט נישט געוואלט גיין וועגן וועגן שבת ס'קען זיין ס'איז א פרומער בחור ס'קען אלץ זיין וואס איז געווען קען מען נישט זאגן וואס איז געווען אבער מ'האט אים דארט געטראפן. ס'האט א וואך צייט ס'גייט גרויסע כוחות. מ'האט גערעדט היינט פון אסאך טרויערדיגע זאכן, לאמיר ענדיגן מיט עפעס א א געשמאקע מעשה, מיט א happy ending. Happy. כ'בין זיכער דו האסט עפעס א happy מעשה. Happy מעשה, happy מעשה. אזויפיל זאכן, כ'קען זאגן וואס זענען א צוויי דריי סודות וואס כ'האב וואס האט געראטעוועט. לאמיר הערן. ס'איז געווען א מעשה פון 36 יאר צוריק, 35 יאר צוריק. Okay. מיין זון איז געבוירן געווארן א קליינער א פג א קליינע. Preemie? יא preemie. געווען אין שערי צדק, call ט מיך אן איימיצער פון די פאליציי אז ס'איז דא איימיצער וואס ער איז נישט בסדר, ער האט געשריבן א בריוו אז ער גייט זיך נעמען דאס לעבן, און ער האט זיך ליב צו דרייען אין יער ירושלים, ער האט נישט געזאגט ווי ער וויל עס גייען מאכן אבער ער האט זיך ליב צו דרייען אין יער ירושלים, אין די וואלד פון ירושלים. מ'האט אים שוין לעבן שערי צדק, hospital שערי צדק, ס'איז פונקט פינף מינוט צו ארויס פון דארטן, מ'איז געווען פונקט ביי די ביי די red light, מ'איז ארויס געפארן דארטן, איך פאר אראפ דארטן א שביל דארט, איך פאר איך פאר, איך קוק פון אויבן זעה איך עמיצער דרייט א שטריק אויפן בוים. איך אויסדריי דעם קאר קעגן קעגן דעם כיוון וואס מ'טאר נישט פארן, ווייס איך. אראפגעפארן אונטן, אראפגעגאנגען, איז ער שוין געווען כמעט אויפן בוים, איך האב אים אנגעכאפט ביי די פיס, געווען א הויעכער, איך האב אים געשלעפט מיט כח, איך האב אים געשלעפט, איך האב געהאט, יענע מאל איז זייער בקושי געווען די אראפגעגאנגען די פעלעפאנען, געהאט א פעלעפאן בקושי, איך האב זיך געשלאגן מיט אים, איך האב אים אראפגעריסן, ער איז אראפגעפאלן פון בוים, איך האב זיך ארויפגעלייגט אויף אים, איך בין געווען שטארק, פון פון אזוי וואקלען מיט אים, מיין פעלעפאן געפלויגן, איך האב אפילו נישט געהאט קיין פעלעפאן. גארנישט געהאט. האסט פארלוירן? נישט פארלוירן, Okay, האסט נישט געקענט רופן פאר הילף? כ'האב נישט געקענט רופן קיין הילף. איך לייג אויף אים, איך דריק אים אזוי ער זאל זיך נישט קענען וואס ווייניגער רירן, און איך. שרייט דארטן קולות, הייבט זיך אן רערן, און help help הצילו הצילו, אדוני מה קרה וואס איז געשען, זאגט ער מיר תקרא למשטרה, כ'האב געשריגן אלעס, שודד, רוצח, כ'האב אלעס געשריגן, כ'האב געשריגן, רוף פאליציי. ביז אפאר מינוט איז געקומען פאליציי, דער דער chief דער דער פאליס מענטש וואס האט גערעדט צו מיר, ער איז אנגעקומען דארטן, פרעגט ער מיר, בנצי מה קרה וואס איז געשען, זאג איך אים דאס איז דער מענטש וואס האט געוואלט נעמען דאס לעבן, די שטריק, פאליס איז געשטאנען אזוי, שאק. וואס האט געראטעוועט דעם ס'לעבן, היינט איז ער א שיינער ביזנעס מענטש. ביסט נאך בקשר מיט אים? ניין, ווי איינמאל האט ער מיך געזען איז ער אריבערגעגאנגען האט נישט געוואלט. נישט געווען באקוועם. נישט באקוועם יא. אבער דו דו קענסט ברוך השם גוט שלאפן ביינאכט מיט די. יא. דו דו ווייסט אז דו האסט אים געראטעוועט. יא, רעכט יא. אויך שמעון לעוויץ, נאך מענטשן געראטעוועט אבער דאס איז איינער פון די. זייער שיין. א גרויסן שכוח פארן קומען, די אייבערשטער זאל העלפן אז פון די מינוט און ווייטער זאל מען דיך קיינמאל נישט רופן פאר קיין שום cases, נישט ווייל ס'איז ווייל מ'רופט דיך נישט, נאר ווייל ס'איז נישטא קיין cases בכלל. איך האף גוטע זאכן. נאר גוטע זאכן בעזרת השם. שכוח פארן אויסהערן נאך א episode פון טיף טיף, we appreciate each and every one of you, יעדע איינער וואס הערט עס אויס, וואס watch ט די episodes, I love the fact that you're listening, I appreciate it, און איך וואלט אויך appreciated אויב מען זאגט פאר אנדערע, פאר חברים, פאר משפחה, פאר coworkers, אז דאס איז א פאדקעסט וואס מען enjoy ט, if you don't enjoy it, don't tell your friends, זאג נישט פאר דיין חברים אז דו enjoy סט עס אויב דו enjoy סט עס נישט, אבער אויב enjoy סטו עס יא, show some love, זאג פאר די עולם אז דו enjoy סט עס, subscribe on YouTube, subscribe on iTunes, subscribe on Spotify, לאז איבער א שיינע review, help us grow, ווייל דאס איז די מטרה דא, אונז ווילן וואקסן, צו קענען אנקומען צו מער מענטשן, צו קענען מהנה זיין מער אידן, און inspire ן מער אידן, so, thank you for watching, thank you for listening, אוודאי מוז מען באדאנקען אלע sponsors, סיי ללכת, סיי מפואר, סיי cousin יצי פון Southside, סיי Daily Giving, סיי Joy Ride Auto Leasing, סיי Turf Office, we appreciate all of our sponsors, און by the way, advertising works, ווי אזוי ווייס איך? ווייל ענק הערן עס. די fact that you're listening now means that די advertisement worked, you heard it. קענסט אויך advertise ן דא, דורכן רופן אדער שיקן א message אדער א WhatsApp צו seven one eight, three nine five, three four six five, we would love to have you join our list of sponsors. חוץ פון דעם וויל איך זאגן פאר די עולם אז אויב וויל איינער ווערן א member פון מיין WhatsApp status, it's free and enjoyable, ס'דא content יעדן טאג, שיק א WhatsApp צו nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, אויב האסטו נישט קיין אינטערנעט access, אשריך וטוב לך, אבער דו ווילסט אויסהערן די episodes אדער ווילסטו אז דיינע קינדער זאלן עס אויסהערן, דא א hotline פאר דעם, שיק זיי צו six zero five four seven seven one eight eight eight, that's six zero five four seven seven one eight eight eight, thank you very much for listening or watching טיף טיף, we appreciate you, מ'פרובירט מיט די גרעסטע השתדלות צו מאכן א episode יעדע וואך, און כ'האף אז מ'גייט ענק זעהן נעקסטע וואך בעזרת השם מיט נאך א פרישע crispy episode, שקויעך בשורות טובות און א געזונטן ווינטער, see you soon!